Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Markas nayrar irptañäni. Yatiyäwinakampi. Entrevistas. Amuyt'äwinakampi. Reportajes. Jayllt'äwinakampi kuna. Taqini aski amuyt'äwimp ist'apxañäni. Kamisaki, kullakanaka, jilanaka, aski urukipan sasin arunt'asiñän, kunjamakis jichhüru sarkt'asisin, yasta qamart'atäkaraki, janiw llätunk qhantat pachaxaraki, yasta ukhamax llätunk qhantat pachats niyarakiw llätunkt'atanakas maykipuwaxarakitan. Laqapuni pachax kullaka jila, mist manti yasta urukixiw kullaka Juana, kamisaki, janiw kuna luratas utjani. Ukhama kullaka Mari, aski alwakipan sasin arunt'asiñäni, munata markachirinaka, thiyapata 20 provinciana qamasirinaka, jumanakaw arunt'atäpxta, yasta pachax jank'akiw jalxi, yasta jichhürusti martes 29 de noviembre ukhamaxiwa, qharüruxa phaxsi tukt'ayxarakini, ukatxa yasta diciembre phaxsiraki mantxañäni, ukatxa diciembre phaxsir mantkasinsti, yasta año nuevo, machaq maraki suyatäxarakini, ukatxa luräwinaka jan utjkit saskänta kullaka Mari, yasta jumax kawkhans quedastax, yasta amiganakamis parlt'sta, kalltanakasiramis parlt'sta, yasta ukhama mä horax yasta ratuki pasikipax, pä hora ukham ratuki jalxix kullaka Mari. Jani amigas kunas yasta arusiñjaxit, may manta, may sartawayta yasta irnaqäwimpi mistawayta yasta ñakaw manq'antawaytas, ña yaqhipachaniña manq'atätas kunas uksa amuyasxtat kuti. Jayp'untawayx arumrantaway yaqha uruxarakikiampi. Ukhama niyarakiwa jichhürumpix 29 urunak maykipawayxani aka noviembre lapaka phaxsit kullaka Juana, ukhama aka phaxsix niya qharürumpi kacharpayatäxani, ukatxa jurpüru yaqha phaxsiru diciembre phaxsiru mantantawayxarakiñäni. Jall ukañkamax kullakanak jilanak, wasay p'usmak'it jalluxa jallxatt'awayiw, sullxatt'awayakiw aka El Alto markan, Chuquiago markan. Pero yaqhip kullaka jilanakanar phiñasayakirakitu kullaka Juana, kunatix jallu purxati, ay, ¿por qué está lloviendo? Oh, sasa ukhama. Ukat mä kullakitasan, pero jan jallkan ukani manq'atäksiñänti, jalluqt'askpan samay, antisay qullana awkisarux Dios pagart'añänix si. Janixay, pero ch'aranxchitanixay si, ukat, pero azucarat, jan uka jayuch chullutatañatak sañjamaxi. Jiwasax antisas kullaka jilanak, kunapachatix jalluqt'axsañän qullana awki, juk'amp jalluqt'ayakimampi, yuspagarapuni, pay suma qullana awki jalluqt'ayam sasin. Jan jallutkan ukax kullaka Juana, q'al qhuluntxsna jan walïkaskati. Ukapi kullaka Mari, umaw nayraqatanki, ¿no? Jan umampix janiw qamksnati, jiwasax jan umasas q'al pachparuki qhulsxaraksna, anchitax umampipan jaktanx yasta pachpan thuksantxaraksnasa, jan maq'at kunjamapuni sarnaqsnax jan umampi ukhaxnax, mayan wayt'anin umaw ukha. Janipuni kamacht'añs yatxatan, naki llakisxtan kamachxarakisa, siwat. Tiendarankat uka umakixam, uks alasinxtan, phayasintak, ukhamay ukatxa. Jan umampix janiw kamachknas munata markachirinaka, umapuniw nayraqatanki, ukat sapxi yaqhipax, no, lapaka phaxsi, ukat qhanaskarakisa, ukat janipuni jallu puriñapaxchitix, ukat jaqinakax lukurirjamakix jallu, jallu mayxarakix, sasi, ukatxa. Jis, ukhamarakipi aka phaxsix, ukhampuniski, ukat jichha diciembren mantrantxsna ukha walipuni jallunakas purintxarakispa, sasin qhanañcht'apxaraki. Diciembre phaxsin yasta jallux wal mantrantxarakini. Ukhaxa wal askirakini munata markachirinaka, yasta wasay p'usa jallux purxat'ay muniyax. Pacha uñkat'ataxina ch'iyarakipuniw yasta paqari purint'anixay wal askiw sas yasta. Chhaqataki, maratukis sullxat'aniraki. Chhaqtxi ukhamakiw jilat kullakanaka, kamachkarakiñäni, ukat suyt'akiñäni, ukatxa jallux purxat'asinkani, ukatxa ukham llakisxañäni, ukhaxa peor usunakampis usuntxsna, ukat estrés, uka usux wali phirupuniw, ukampis yasta jiwañarus puripxi llaqhipanakaxa, ukhamaxa, yasta jan sin llakisirakiñäniti, yasta pacienciampiki, sasin sasatapxarakta munata markachirinaka, Yaqhipanakax sarakiwa khaysa Yungas junt'u uraqin walipuni jallu jallunt'askaraki, digo, ninaw nakhantis, khaysa Asunta, uksa tuqin walipuni ninaxñapa semanaxiw siw, yasta, uka juq'inakax aka Chukiyawu markamay purinxix, kullaka Mari. Jall ukhamawa provincianakansa, aka sañan sábado, domingo urunakas inas jumanaka amuyawayapxta, jiq'ikiwayna, urpuntatjamakipachax, ukat kamacharakpachan, jalluntpachaniti, sasan uka jak'anakanch ninaqpacha, sas ukat ukhatay jutatapaxa, ukaxay, thayawa wayray apanxpacha, kullaka Gil, wali llakikiwa markachirinaka, Yungas junt'u uraqin ukhamax jallux purxatt'añapaw mayitaraki. Uksan ukat wasuruwa nax redes social tuqu uñjt'ayäta, ch'umi chiqanakan uywanaka utjix uka k'usillitunakachi, wank'itunakachi, katarinakachi. Jall ukhamapiyampi, ukat yaqha jisk'a laq'unakas q'al t'ijtkamayaru uka asirunakachi, t'ijtkamayaruwa, ukhama katjayasxatanaxa, ninampix, ukat yasta jaqixa, jupanakaruxa yas waysuraniraki, pero jani jank'aki veterinario ukanakas utjit jupanakar qullt'añata ukham, yast wararkäwiw jiwawayxixa uka uywanakax. Kullaka jilanak, wali llakisiñaw, qullana awkisar khitinakas uksar iyawsawinipta mayt'añäni. Khitinakas Pachamamat achachilanakats mayt'asiñat mayt'añäni. Jichhürunakax janamaki yaqhipax yäqktanti, kullaka Juana, kun jallpas, janis jallp kuns manq'añäni. Uka uywanakas kunjams t'aqhispacha. Inas jiwasanakas, yasta, qunqurintan, pero janiw ukhamakiw khusäkit sasin. Janiw jallux purkit kunatarakipacha, asti uka taqir saqis qunquraskixa, sas ukat. Inay jiwasaxan taqi iyawsawimpi sarkarakstanti, inay juk'ampisa qullana awkisax munarakchi taqpach kullaka jilanakasax jiwaskamas p'amp'acht'asxaña. Yaqhipacha wali llakisiñakiw kunas lup'iñjamaxi, kullaka Juan. Wawanakax phiskasita, jiwayata, warminakax ukhamaraki. Hasta walja kullakanak jiwatanak aptxapxi ukham. Inseguridad ciudadana yaqharak ukatakast kunjamaxarakpach sasin. Llakisxakt nayaxa, kullaka Juan. Ukapi, kullaka Mari, munata markachirinaka, jiwasjamakipxiñayxaraktana, ¿no? Yasta mä markachirirus yasta katupxi uywakaspas ukhamay q'al kharinaqapxarakix kayus amparas llaqsan ukham. Pero uka jaqisti, janit chuymanikpacha, janit sint'askpacha, jupax janit jilanikpacha, janit tatapas mampas utjkpacha, ukas sikt'asiw utjaraki. Ukhamaw munata markachirinaka, ukhamax yasta ichha semanakiwa kimsa kullakanaksa jiwat sapthapxaraki aka Altupata markata. Ukanakax janiy kun auton takxatata siwkiti, jan ukasti jaqiw jiwayapxi, ukhamanaka utji. Ukatawa yasta akham Pachamamir phiñasixtan ukatxa. Inas nayrja ukham utjchina, uka jan utjchinati, ukat ukax janikiw qhanstatäkänti, ukat aka urunakax yasta ratuki qhanstxi ukanakax, kullaka Mari. Sintjamakix yasta jichhürux mayni, si qharürux panini, ukat kimsan pusin yasta jilxatxa ukham. Kun piuras yatiqaskaspa, yatichatäkaspas, ukar uñtatjamaraki munata markachirinaka, ukat amuyt'asxañäni, ukat aka seguridad ciudadana uksa tuqit janiw kamsapkisa jilïr irpirinakaxa, si uka diputado, senador, jupanakasti aymaratarak ukanka, ukat yasta janiki kuna kamachinaksa apsupkiti, sasin, si ukat. Hasta jiwasa yaqha amtäwimp sarantxsnaxa, mä vecinjamax ukaw amtäwirakispax, kullaka. Jall ukhamawa, suru ukat saruskipt'ayatäna, mä k'ita kullaka Fanny Nina jupampisa, ukar markachirinakasa jawsant'anawapxarak ukat. Aka warminakar ñanqhachäwinak utji ukanakats kikiparak ukat kullaka Felipapas purt'anisin sarakïnwa. Suma napasiñän warmis, chachas, wawanakas, uka inasa p'arxtañächispa. Inas aka jakäwin ukanak wal uñakipt'asiñäni. Yaqhipanakax janirakiw jiwasa qhathamakiraki irnaqäwimp sarnaqtan, pero arum tuqirus wawanakampisa qamart'asiñäni, kun inas yaqha samart'aña irnaqäwinakat uka pachanakasa jiwasax aruskipt'añän wilamas taypin wawanakampisa, janipun ukhamak sasin sarakiñänampi. Ukatxa manq'añ tuqit sipansi yaqha llakinakas utjakiraki. Ukhamata jiwasasa amt'ayañän sapa mayni nayas jumas taqinisa juchanchasiri, akaxa pantjasiri, jani juchanchasiri, uka pantjasiri kullak jilatan, ukatxa sapürurakiw uka pantjasiwinakats askist'añar puriñaxa uñt'añarakispa, kullaka Juan. Ukapi, kullaka Mari, yasta markachiriki, markachiritan pantjasiritan, no sé si, ¿no? Ukat ayuspachax kunaymanraki maqtan, ukat jalakax facilaki, ukat ukanaks arsurak jan wali palabranaks, arunaks, sasin sapxaraki. Jisa ukhamapi, ukatxa p'amp'acht'asxañarakispa, munata markachirinaka. Ukhamataki yasta aksa tuqits misturakisna, kurunaka jan walt'äwinakïxtanpi. Ukhama ninanak jantäwinakas walipunak jantxaraki, ukanakax janis walt'axakirakispa, aka khunu qullanaka ratuki chullurianxaspax, sasinaxa yatxatatanakas arst'apxaraki. Jisa, yasta uka juq'impixa ni khitis aguantasnatixa, yasta kunjamas aguantasipkachi yunkas junt'u uraqin qamirinakaxa, lupirakichi, junt'urakichi, yasta uka juq'impiraki, ukhama yasta markachirinakas usurakispa uka taypinxa. Llaqhipaw chiqan janiw umas utjitsi uka agua potable ukanakas, yasta ninanak jantpachax uka tubonaksa, uka luz ukanakasa, postinakas nakhantataraki llaqhipaw janakana sapxiwa, wali llakisiñjama pasasipki. Ukatxa yasta ñawa gobierno uksankirinakasa aka avionetes, helicóptero ukanas purt'ayaraki, yasta ukat jiwarayanipxanix sasin, ukanakas wali askjamarakiwa. Walikiw sarakiñän munata markachirinaka, jichhasti ukham arunakampi qallant'añäni, jichha wakichäwisan kunanaks aruskipt'añäni. Yatiyäwinak yatxatt'añän, ukhar a ver, kullaka Marisol, jupampi aruskipt'añän Senami tuqit, kunjamankanispachaxa, jall ukhar yatichirinakats aruskt'akirakiñäni, jilata Gabriel Bonifaz, ukhamarakiwa K'umarakasin tuqit sipan, a ver, jawst'äwinakamp tuqiwa aruskipt'askañän jupanakap. Ukhamaw jawst'äwinak utji katuqt'añäni, aski alwakipan jilata, jumankiwa amuyt'asinkaki. Hermana Mari, hermana Juana, Dios askichurata, nayaw aka provinciat arunt'asinsni, hermana, taqpach Radio San Gabriel irnaqirnakaru, hermana. Waliki jilata, jumankiwa amuyt'asinkaki. Nayaxa octava sección Santiago de Callapa, ukat arunt'asinsni, hermana, nan sutixa Francisco Marzo sat ukham satat, hermana. Walikiw jilata Francisco, kunamakis khaysa tuqina, jallux purxatt'awayapunit mä k'itakis janipunicha, ukat kunamaks qunqurt'awinakas utjaskit uksana, jumankiw jilata, aruncht'anma. Ya, hermana, janiw aksar aguacerux purkiti, thayaki usuntat sarnaqa, thayax uksarak sarapiniw apapxitu, vientoxa, vientopiniw sarnaqa, hermana, no sé, tiempo qalamaystatap, hermana, ni mä k'it parlt'aniw uñ munta, hermana. Ni saraw saskapxayat, walipiniw bien sartxiputa, jaqin manakas qullukitanakas jiwarata uñsti sasi. Naya uka tuqut arst'irist, hermana. Uka jiwayirinakaxa, mä uruxa, ukapachati aka tiempo tukusxan ukkhaxa, vida por vida pagani, sangre por sangre, hueso por hueso, carne por carne. Jupanakaw pagaskan, hermana, tanto. Uka familianakax jani tan llakisiñpäkit, porque jani hermano, jupas jani hermano, vidata qhispiyata jani hermano, mä urux, hermano. Ukxaru sarakirist, hermano. Kunapachatix diluvio tiempoxa purinkataynaxa, ukir tiempo ukhampinïtan, Biblian ukhamtaks parlax, hermana. Janir diluvio ukaxu violencia lunthat jiway. Khuchhuqtawayiw jilata Francisco, jupaw arst'aniskana, khaysa provincia Pacajes, Santiago de Callapa, uksatpacha, juparus arunt'atätaw jilata, uksa provinciarus arunt'añän, sintonía total, provincia Pacajes, ukhamawa. Ukan janikiw jallu purxatkitsi ukham ukat jupax saskänwa, janirak anchapuni llakisipxamti, qullan awkisaw mä justicia divina ukampi sarantaskani sasin, jupas chuymacht'arakïna. Ukhamapï kullaka Mari, munata markachirinaka, jilatas ukhama jawsant'ani provincia Santiago de Callapa uksa tuqitpacha, municipio Santiago de Callapa uksa tuqinwa ist'askaraki. Ukhama jaqi jiwayasirinakax yasta jupanaka mä qhipürun al doble pagasipkani sasinwa qhanañcht'araki. Jisa, ukhamapï uksa tuqits amuyt'askäntana. Akaxa yasta ninanak jantki ukanakats amuyt'araktana, umanakats amuyt'araktana. Ukhamaw jilata, inansa llaqhipax ist'asipkaraksa, uksa tuqits amuyt'anipxasma, wali askïspapï, nan provinciakan jichharam wali purin sasin, llaqhipaw janiw sasin, janiw ukhama. Jawst'anipxaspa. Ah, kusaspapï, kusaspapï, kusaspapï. Jawst'äwinak katuqt'asnax, ¿no ve? Nan provinciakan janiw purintkit, juyphiki juyphintaski. Ukaw llaki ampi. Ukaw llaki kullakanak jilanak. A ver, ukat naya akrak sista Juanita, inas aka redes sociales tuqis uñt'apxi yaqha medios de comunicación. Jach'a medios de comunicación, jiwasaxa Radio San Gabriel wali yäqatarakïtan, janiw niti, pero hay que agradecer por eso a la población, khitinakas ist'anipxistu, jichhaka redes social tuq uñt'anipxistu, jumanakar jallallt'atäpxta. Pero yaqha medios de comunicación, uka jach'a televisión, ukanakax janiw, kunjamas provincianakan jaqix qunquriski, mayisiski, qullan awkisata jalluqt'añapatak, ukanakxa apsxapxarakitix, aka redes social tuqix uñstaskiw, pero así en un canal grande parece que no hay, ¿no? ¿O has visto, Juana? Janipuni, kawknirka naransuñ sapay, sapal jumarkunchikiskarakchi, janipuni. Janich uñjpachatsa, sukat, janiku uñst'apkiti. Jupanakarux janiw ukax, janiw wal jan servir jaqinakjamakïpachay, ¿no? Jupanakax, yas provincia achikun ukanak apsuñan sasin, jiwasa kuña napstan sasin, ukax. Janiw sum amuyasipkiti, jupanakapansa taqinisa provincia apan anchita maqatätanxa. Yasta provincian jan jallamtkanxa, inas ukhax provinciar mistupchin uka jach'a canalanaka kunatpun san purxi sasina, ¿no? Kunat san alasiña utx sas. Oh, yas ch'uqis karurakisa, ukat cejans uñjatarakiw, uka señoranakax, ¿no ve? Qhawqhas ch'uqix aruwawchan sas. Ay, tan karuna rebajado sas, ukaki yatipxarakix ukatxa. Yasta, janiw jupanakaxa, chatxa lup'ipkiti, kunjamas provincianxa sarnaqaña, satawix kunapachas, ukan jawst'awinaka utji katuqt'akipuni. Aski alwakipan jilata, jumankiwa amuyt'asinkaki. Buen día, hermana periodista. Jank'itaxa, aski alwakipanaya, señora periodista, taqi tawjilinakan San Gabriel. Naya, ukamanaka parlasiptaxa, ukatxa arxat'añanaspacha, chiqasanipi purxiti aguacerux, ni tiempoparu, kunsintxarakti, kuna bloqueaxki, ani, nayra tiempjamaxitix. Sindi umatanakay, q'al phuqhanxtanxa, aka Bolivianxa, umatkamakixi, ukat, uka janixay, aka pacharux yäqxtantixa, ni achachilaru, ni uywiriru, ni wak'aru, ni, ya, ni apunakar nada. Solo Dios, Dios. Como palabra que se gochekama, chimaskañanis. Ukaxa q'al, mirantaxti, ukat bloqueaxti, castigonaka utjti, porque jiwasaxa, laq'at jaqïtanwa, umam sarnaqiri, thayampi, intimpi. Ukat kunjamataxa Dios pagarañanis. Entonces, ukanakaru Dios pagarañanis, ukata akanakax pasaskir. Nitu, uka mayni hermanos kan, ukhama jaqi wayrinakar, ukhama jiwaraskaksini. Uka Diosaw castigan, kawkhana castigan, ni fin del mundo kani, ni castigo kani. Kamisar jaqi jiwayri uñt'ukiskañanis, hermana. Ukas como mä wawanakar jaqi, ukas Santa Cruz kamis, ukas salvajinakax, Altorux salvaj, jupanakar verdad salvajatinax. Jupanakar maldad luraskit pobrenakar. Siquiera castigiste, ni castigo kutkanit wiñay, como que te gusta este ñani? Ani walaykiti, hermano, uka amuyunakax, nataki, hermana. Walikiw jilata, ukhamat jilatas amuyt'aniraki, ninkaras ukhamat amuyt'anwap. Kullakanak jilanak, ukham nanakam juk'it arxayt'anawayapsmana, jumanakas ukharux amuyt'apxarakma, pero llamp'ucht'asiñan, purapat yaqt'asiñani, wasuru saskan kullaka Felipe Paz. Munthapt'asiñan taqini, akhamancha, inas kun pantjasiwaystansa, pero tendría que haber algo de sinceridad, sasa ukham. Juma saskayäta kullaka Juana, ninkarax ch'uqinakas jilxatat ukham, ukat naruniya mä urux mä kullaka jachaqt'aytu. Ukham situwa, muxsachumasti sistu, ukhaw situ. Alt'asiwaytaya, qhip qhip urunaka aka muxsachunak manq't'asiwixchiñan sasa situ ukat. Ay, nani ukham arusimti kullaka, llakisistaw naru sistu ukat. Jupa situ ukhamay bendición qullana awkisan utji ukat cha, Pachamamas ukhamay achuqt'ayaraqistu ukat, jichha jiwasa pantjastan ukhamax mayt'asxañan p'ampachäwinaka, inas saräwinak san phuqharakstanti. Ukhamaxa, kuntakis llakisiskañäni jiwasa k'uchiki jichha qamart'asiñäni qawqha pachanakay ukham utjaskchin, pero inas janiraki, ukham inasa qullana awkisax, janiraki jiwasar t'aqhisïkarakchistan, jani yatktantix, sasina pasarakku. Pero mientras haya, hay que disfrutar del alimento, si jupa manq't'asiwañan uka muxsachitunak. Taqikunay churistuxa, kullaka Juana, Bolivia markax wali bendición katuqatayancha, yaqha markanakan purinipxix, ay, ukha sumaraksa utjaptamxa, ch'uxñachunaka muxsa, nanakax janixay ukham achuyapstix, utanak achuyaptsi, ukham uka, paltan, paltan utanixapxi ukat, jardín ukanak ch'uqs achuqayasiptsi, ukat, jumanaka ukha sums yapuchaptaxa, wakampis qulliptaxa, sas uñch'uki. Pero entonces jiwasax qullana awkisarusan uka Pachamamarus wak'arinakarus yuspagart'añan. Kunjamachi jiwasan iyawsawi ukhamar sasin. Chasti pachaxatana, Juanita. Ukhama kullaka Mari, arusisknaw qhawqhasa, radio ñat'awinaka putjarak, ukham phuqt'asiñan, ukat kut'anisas arusiskañan, jawst'awinaks katuqt'asipkarakima. Mamá, ya nos pagaron por el material que entregamos la semana pasada. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tube 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar, ver aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosita de está hablando bien, todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza el informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. Eso es informativo nomás, sí. El San Gabriel manda un saludo cordial aquí de Coroico, en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho Radio San Gabriel, sí, aymara entra en informativo, más que todo, informativo me gusta escuchar. Sí, y sabíamos ir pues ahí a comunicar, sí, para reunión, para llevar ampliado, para salir a la marcha, sí. Ah, ya, entonces. tienen más comunicación con la radio. Sí. Ah, ya. ¿Qué le parece? ¿Cómo era Radio San Gabriel? Esa vez bien clarito salía, pues, hasta toda la provincia salía. Ahora aquí era también a Coroico, bien nomás sabía salir. Por eso ahí nomás sabíamos ir a comunicar para ampliado, para salir a la marcha, así. Ahora hace tiempo ya no he podido irme. Es que como ya no somos nada después, a los jóvenes nomás ya lo toca, pues. Y quiero mandar un saludo de aquí, de Yungas, de Coroico, después, qué tal, cómo también estarán trabajando en San Gabriel. Y algún día, cualquier rato, voy a ir también a saludar hacia de aquí en nuestra provincia. Radio San Gabriel también un saludo, estoy mandando un abrazo fuerte, que esté siguiendo adelante el hermano, los que trabajan en San Gabriel, en todo el radio que están trabajando. Nayax wali jach'a arumta, jach'a qhumantaw apayani, pues, mana aka Nor Yungas Coroico ukat, inchhit ratun ukhamawa, ukhama juynampi, chulitampi, ukhama inchhit parlt'asip, ukat nayax wali, nayax taqi chuyma anchhitax mä jach'a arumtaw apayat San Gabriel uka radioru, ukhamarakichas jumanakas taqpach provinciapacharu uka Nor Yungas Coroico ukhana, ukhamaraki Nor Yungas Coripata, Chulumani, Sud Yungas uksanakarus arumtarak uka jilanakarus kunjams jupanakax sarnaqasikpachi, walikïsikpachat janich uk. Pero jupanakax jan dejasipxpanti, hasta sigue, que estén adelante, hasta lucharemos fuerte de nuestro derecho. Tenemos derecho para luchar, para salir hacia adelante. Los dos, aymara y castellano. En aymara, ¿cuál es su programa favorito? Es, ¿cómo se puede decir? ¿Qué programas escucha? ¿Noticiero? Noticias, puras noticias, avisos de los trabajos, eso. Ah, ya, ya. Eso escuchamos. ¿Y en castellano de igual manera? De igual manera del trabajo, buscan trabajos. Pasa accidentes, eso escuchamos. Ah, ya, ya. Sí, todo. ¿Cómo es la interferencia, la red? ¿Cómo se escucha? ¿Clarito? No. ¿Hay interferencias? Hay poco, pero no mucho, no entra. Ah, ya, ya. No es muy clarito. De Coroico mando saludos al Radio San Gabriel. Escucho siempre esa de aymara, de castellano escucho. Sí, noticias era más importante, sí, en las mañanas. Del idioma aymara. En aymara. Ya está, phuqt'askaktan radion yatiyäwinakapampi, uka ch'amañcht'asirinaka utjaraki, phuqt'asiñäni, tuyusa uksankirinakaw jayt'asipxi. Aljart'ataski may may autonakaw siwa, ya está, tuyusa uksankirinakaxa. Tuyusa uka jank'akiraki luqt'asipxta, sasina jayt'asipxaraki aknir autonaka, Hilux, Fortuner, minibús, camioncito, ukanakaw aljart'ataski, siwa Corulla Cruz, ukhama jank'aki purt'anipxam, ya está, autonaka alt'asiñataki, nanaka jikxatt'asipxaraktwa, Plaza Venezuela, jakhuwinaka 14, 13, Prado uksa tuqina, Alto Pata markana, Avenida 6 de Marzo, Antuan uñkatasiwin jikxatt'asipxarakta, ukat inajawst'äwinaka siwa 817 52 00, ukanakar jawsant'anipxi, sasinakwa jayt'asipxaraki. Jall ukhamaw kullakanaka jilanaka, 9 de la mañana con 36 minutos. 9 qhantatpachat 36 k'atanakampi, Facebook uksa tuqiwa qillqant'anipxarak, jupanakar arunt'añäni, buen día, walikisiptati, sasina. Yaqhipanaka walikisktuay, sasina ukhamaxa, kamisaki, sañäni jupanakar. Ullart'añäncha, aksa tuqin qillqant'anipxi ukanaka, ullart'aña wakisikirakiw kullaka Juana, waljaniw jupanakax uñt'anipxisa. Mollinedo Félix siwa, saludos desde Buenos Aires, Argentina. Jupax Argentina markata arunt'anirakix, jupar arunt'añäni ukatxa. Erwin Eitor, jall ukhamäpachancha, jupas ukhamaraki Brasil tuqita uñt'anirakitana, maysa tuqit Mariano Laime Ajacopa, jupas ukhamaraki, kawkhatächi ukan yatxtanti. Modesto Quispe Laura, Brasil markatawa, Renzo Condori, jupax janiw yatiskit kawkhat, pero uñt'aniskiw jallalla. Elías Eliseo Chipana, jupas ukhamaraki, jallallt'añän jupanakar, ukharusti Juan Chambilla, jall ukhamat walipuni jupanakasa. Ukharuxa Marcelino Chura Bautista, wali sumawa aymar laxrasaxa, jis, ukhampuniya niyas muxsita arusampi. Ukat Bernal Aruni Aruni, jupas ukhamaraki ch'amacht'anistu, Mollinedo Félix siwa, Bernal Aruni Aruni, saludos desde provincia Ingavi, comunidad San Vicente de Collagua, Ukhamaxa juparus arunt'añäni Mari Cruz Apaza, jupas ukhamaraki ch'amacht'anistu, ukarusti Máximo Huanca Ramos, saludos a La Paz desde Santa Cruz. Jallalla, ukhamax Germán Tipula Apoma, si ukhamaxa. Buen día, kullakita, saludos desde São Paulo, Brasil. Jall ukhamatwa qillqt'anipxaraki yaqhasti, Seferino Maquera López, saludos a su programa, hermanas Juana y Mari, si ukhamaxa. Escuchamos su programa a través de Facebook en Argentina. Sigan adelante, una programa en nuestro idioma que es el aymara, siwa. Gracias, hermano, sañäni. Ukharusti yaqhasti, Juan Mamani, saludos desde El Alto, La Paz, sasinwa qillqt'aniñaxa utjawaykarak kullaka Juana. Khitinakam suman utjatwa. Ukhamaw, yasta, walipun uñt'anipxaraki akaxa Facebook uka taypiru, ukatxa arunt'añäni jilata Félix Mollinedo, juparu, ukatxa Bernabé Aruni Aruni, jupaxa, saludo desde provincia Ingavi, comunidad San Vicente de Collagua, sasinwa qillqant'aniraki, jilatax ist'askarakiw, uñt'askarakstuwa aka provincia Ingavi uksa tuqina, comunidad San Vicente de Collagua uksa tuqina, jilata Bernal Aruni, jumas jach'a aruntäwi. Mayni jilataraki Germán Tipula Apuma. Juparuraki. Jawst'awi utji katuqt'añäni, ukat jupanakarusa yasta ullart'askarakiñäni jupa jilatarus. Jawst'awi utji, aski alwakipan jilata, jumanki amuyt'asinkaki. Aski alwakipanaya kullaka Juana, arunt'atäptawa, ¿no? Uka kullaka Mari juparus arunt'añäni, khitisa jawst'asinki, khitisa parlt'asinki, nisa yakiripkama jumanakaxa, Alberto Mamani Gavincha, wali uñt'ata, El Rambo sata, ¿no? Jupawa kamachiñu jawst'asinki uka suti cuartelanax phataniwapxituxa, ¿no? Nax ch'axwayät ukaxa, Juan Ramón Quintana ukampi, nayax escolta de Banzer ukaraki yatpi año 78, qhip qhipa gobiernopa Banzer, ukat regimientoxatakix medalla de oro nax nuwjirïtpi, Base Arearu, Tarapacáru, Estado Mayor. Bueno, jach'a cuento ukaw, ukataw uka sutixa, ¿no? Kuna alias ukakis ukaxa, ¿no? A ver, aka inseguridad chharmanti parlt'asipkayätawa kullaka Juana, a ver, masüru aka qhatu, lunes qhatu, uksan sarnaqt'askayäta, las 11 ukhawa, ukat pä wayna juti umantata, ¿no? Umantata, uñkatawayapxit ukham wal. Mayni qhipaxat jutaskarakïnwa ña jilïrpach jaqay umantataraki persona, ¿no? Unas jan sum uñkatchinchi, ukat mayakpi pä waynaxa thuqtani kut'ansin, chach, as pampar churt'xapxix, as pampankasins, takjasipikakiwa, janipuni policía utjkiti ukatxa nanaka awkinakawa wal thuqkatäpta, ¿no? Ukat wayna tiempo amtasas nas wal thuqkat uka waynar, a ver, pampankchi, jumanakax cha dejapxam, cobardenak sawa, ukampachas nujaskakiw, ukat jaqinaka uñch'ukipxakiwa, alasirnakasa, ukat nawa uqtwa, vecinonak ukhamakit uñch'ukiskañäni, akanxa inseguridad taqiniru aka mayja waynanakaw sawa, ukatxa janipuni utjiti ukhitinkakchixay regimiento 5-xa, regimiento 5-x ch'usakïxiw, jichhaxa nayrawa, panit panix hasta uru jornalawa, 10 paniskamaw sarnaqapxänxa, kawkhanxpachas uka policianakaxa, Santa Cruzarjamakiw wal anakxapxixa, ukat janipuni utjiti, jichhaxa aka radioruxa kullaka Mari, purt'anipuni, Freddy Mamani, Virginia Velasco, yaqha jiwaskast, ukhama diputadonakaxa, ukat jupanakaw ya sikt'apxasmaxa, kunatsa jan jupanakaxa markachiritxa amt'asipxi aka seguridad ciudadana markachirin suma tranquilo sarnaqt'añapataki sasina, wakisiwa uka tuqi sikt'aña aka jiwasana representantenakasaw sapxchixay, ¿no ve? Jiwas sutixaruxay, sutisxaruxay parlapchix ukatxa sikt'aña. Jichhaxa mayra tuqit aka pharantäwi, jallu pharantäwi, mä fenómeno natural ukawa, ¿no? Según nayan pensamientoxa, mi percepción sasa, niw akan ser supremo, ukas, uk wakiyankit na amtaspa jisk'atxa, kullaka Juana, Puerto Acastunpi jilwawayta ukatxa, akan mantanxasasa sarapunirïta, ukarux mach'anakax utjapuniriya, wal uru, nina jisk'asa amuyiriktixa, ch'uqlla amuyiri sarasa, las 10, 11, uka wal lupi qhat'aniri, ukatxa utjänwa uka, kunasatasa, isañu, isañu apasipxirïtxa, ukax isañux wali khuchistunakakinsi, ukatxa na uk manq't'asisawa, uksanxa jilsuwaytxa, ukat utjapuniriwa akham pharantäwixa. Akansa munaypatan sakawaytätxa, phisqa mara jani sumantastixa, ¿no? Ukat alturum jatañtätxa casi phisqa marani. Ukatxa papituxax ñasa akan Puerto Acosteñopunirakiya. Abueloxaxa Mamani Luque, mamitaxaw Luquexa, ¿no? Maynir abueloxaxa wali qhurupunin, uk jani sum amtas ukax umanatankirïtaynaya, ukatxa papituxaxa iskapanxirïtani La Pazarux, ukata mamitaxa uñt'asipxataynax, uka Songo, aksax kirakiw Songo, provincia Murillo, uka ñas uma utjaskiwa, aka diciembre ch'uqsit apsxapxäwa, ña kimsa kuti maran misux sanxa, ukat sumakiskarakiw. Entonces, ukhamakiwa pasawayi, ukat akanxa utjänti amtastwa, nayra thakix sijar majatañaxa, thakix utjapunitaynaya asfaltoxa, uka Waxra Pila sata, uka manqhantankansa Vertientes. Ukhatkamak umx waysipxirïnxa, ukat ukan tío abuelonakaxas ukanxa aka waysipxi. Ukampi jiljuwapxi Vertientex mayk'it kunas thawt'añax uma ratuki walsirunirixsi, ukat. Chak ukxa toda la vida jichhakamas jalaskakiya, uka suma q'uma umawa ukaxa. Ukatxa, chikatxa, aka alcalde Revilla ukaya tubonakampi jawiranakar uka apantxi, janiw aka masiyukiti, janiw aka conoces hongonakaniwa sas, janiw na khitxakaskakiraktas, pero uka autoridadnakarux indikt'añaspaxa, hongonispakiña jiwxapxiriskatxa, awkikama uka tío abueloxa sakawayi, aka ruta kun sapxis, San Juan Cuartel uka manqhanxa eterno vertientenaka, ukampikisay awtxaripxaspaxa, ukat agua potable jiwasatakiya imapxaspaxa, janiw aka millonin utjxitin, thakixaychixay aka millones hongorux. Juk'itakixiw umaxa, ukas, además ukaxa wali jach'a plomoniwa, mineronakaxay ukham utjchixa, ukatxa, ukhampachas umataskiwa, ¿no? Ukatxa, uka umaxa, a ver, aka gobierno ukhamakiraki uñch'ukipxixa, representantes ukhams mayampis arusiñakapuni, jupanakapchixa, poderankapchixa, por lo menos Evo Moralesax bombardeanaya, kunsata, aka qullqi, yururu de plata, kun sapxis ukampi, ukat jallutatayänaya mayk'it, ukat. Ukhamaki uñch'ukipxixa, jichha najantasipkiwa bosquenaka, ukatsa, janiwa kuns lurapkiti, no sé, están mirando del palco, sas wali, kulirkaña, lakiskañawa, wayt'añawa autoridades phuqhatpana markachirimpi ukatakipchixaya sasina. Wina ukch'akiya ist'awayaxa kullaka Juana, kullaka Mari, Puerto Acostat akanxa papituxas jiwawayxipi ukat. Sapa markan utjapuni, ¿no ve, kullaka Juana? Mä markanxa, mä qawqha markachirix wali wal tukt'irinak, parlt'irinak. Papituxax ukataynaya, aka Santa María qhipaxan, Puerto Acostañkamaki tantasipki, ukat nay irpiriw jiliri ukaxaw. Qhipanakanay entiendxa, ukat castellankamak parlantapxir, ukat. Ukhamataya akanxa uñatatawarak, khaysat'askapunirakta. Bueno, qhipürkamaya, kullakanaka. Qhipürkamay jilata, ukhamatwa jupaxa arst'anawaraki kullakanak jilanakampi. Pachamt'anipxama, 9 de la mañana con 47 minutos ukhamaxiw. Chajanirak anchis llakisiñanit usuntañarus purikiraksnampi kullakanak jilanak sasin amt'anipxaraksma. Pero nanaka mawk'ita lup'ikipt'añasataki, p'arxtañasataki, ukhamatwa arxayt'anawaysunchisti. Yatiwinak uñakipt'añan kullaka Juana, kunas kawkis yatisiskpach. Ay, nayraqat ullart'añani ukham. Armasxakiraktuwi ukham, ayast ullart'añan Facebook tuqil qillqant'anipkanak. Ukhama kullaka Mari, ukanak ullart'añani, kullarasipxarakispawa, y hasta Bernabé Arun, jupar arunt'xtan jilata Máximo Huanca, jupawa, saludos a La Paz, desde Santa Cruz, sasinu arunt'asiniraki, jilata Germán Tipula, buen días, kullakita, saludo desde São Paulo, Brasil, uksa tuqitpachaw arunt'aniraki, jilata Jumar Sach'aq jumantawi, jilata Germán. Kullakita Felipa Catacura Cruz, jupasa, buen días, hermanas periodistas que informan la verdad, que sigan adelante, sasin. Kunakiti ukanak qhanpach yatiyapxarakim, sasin jupasa qillqant'anira kullakita Felipa, juparus mä jach'a aruntäwi. Jilata Juan Chambilla, jupas ukakipkaraki arunt'asiniraki, jilata Mollinedo Félix, jupas ukakipkaraki, un abrazo grande, sasina. César Nina, saludo desde Lima, Perú, un abrazo fuerte a todos los conducen a Radio San Gabriel, sasin. Yuspagara jilata. Ukhamatxa mayni jilata Jordan Flores, jupas ukakipkaraki Brasil markatsa arunt'asiniraki. David Barzuca Huallpa, jupas, buenos días, señores conductores de Radio San Gabriel, sasin arunt'aniraki. Jilata Esteban Colque, saludos hermanas, buen programa desde provincia Omasuyo, comunidad Sipi Sipi, cantón Barina. Jilata Esteban, jumas ukakipkaraki jach'a aruntäwi, provincia Omasuyos uksa tuqitpacha uñt'asinkaraki, cantón Barina, comunidad Sipi Sipi uksa tuqirusa jach'a aruntäwi. Mä kutimpi jilata David Barzuca Huallpa, jupasti, pásame por favor el código, sasin, de Bolivia, sasin qillqant'aniraki. Mayni jilata, kajamaxa, jawsant'anisma WhatsApp taypiru jilata David, anchhita ist'askta jumaxa, inasa nanakam aruskipt'añ munsta, WhatsApp taypir jawsant'anisma, akhu amt'anipxama. 715 32 761, ukaru jawsant'anit, mä kutimpi. 715 32 761, uka taypiru qillqant'anit jilata, yasta uka taypit katuqt'asipkama, jilata Teodoro Robles, jupaxa, hola, saludo desde Sao Paulo, Brasil, saludos a todo Tupuco, ya, acá esa provincia, provincia Pacajes, uksanwa Tupuco, uksaru arunt'askaraki Brasil markatpach. Jilata Teodoro, jumas arunt'atarakita, yuspagar sasina. Ukhamatwa yasta walipun jawsant'anipxi, yasta qillqant'anipxaraki, akhuwinaks mayt'apxaraki, ukhama, ukatxa jumanakaxa WhatsApp taypirusa jawsant'anipxata, qillqaqt'asxapachata akhuwinaks, yasta ukhamata, yasta jumanakam aruskipt'añataki, jupanaka aruskipt'añ munaraki Brasil markatpachasa. Jall ukhama uksa tuqin jallu wal purxatt'asksi, ukhama yatiyañänipï, ukhama jawsant'anita uka WhatsApp tuqirus. Arunt'askakiñäni Eli Aruquipa, siwa, saludos desde Sao Paulo, Brasil, por la familia Aruquipa, sasinwa. Ukhamaxa para la familia Aruquipa, sasinwa, yati aka aruntäwinaks purt'ayarak kamachisampi. Mama panti panti mantaniñ akar munxi, ukhamax yasta khithamuchuñan Juanita. Sí, Eugenia. Uka mama panti panti jutañan. Eugenia Guarachi, jupas ukhamarakiwa arunt'anirakistu, Mari, si ukhamaxa, ukhama jupanakax Juana sas qillqant'anitan. Muy buenas tardes, siwa. Hermanas Mari Juana, siwa. Un abrazo enorme, siwa. Kullaka Eugenia Guarachi jupaxa uñt'anistu khaysa Milán, Italia tuqitpach, ukat ukaniyas jayp'upunix anchhita, ukat jupax hasta payp'upuni arkistux, yaqha wakichäwinaks arkarakiw, jallallakipan kullakita Eugenia, kunapachay Bolivia markar purt'anchit, La Paz markarus, ukatxa qhumant'asiwañan, liq'irt'asiwañan, ukhamampi, inachay kuna mä muxsa umitaks umxatt'awaysnan sasina, ukhama muq'unchinchik sasa, ukhamat kullakita Eugenia, mas arunt'atata. Matías Marcial Maldonado, ukhamarakiw jupax qillqant'ani, hola, buenos días, Radio San Gabriel, sispachaw Lucio Quispe, jupas ukhamaraki. Jall ukhamaw jupanakas qillqant'anipxi, uñt'anipxaraki, jupanakarus yäqt'ataraki, yuspagarapun nanakam chikañt'asipxatamata, aka Radio San Gabriel Aymara AM uksa tuqiw arkapxistu, Radio San Gabriel Bolivia uksa tuqis kikiparaki, jall ukhamaw sarant'ataskaraki. Jichha yatiwinak uñxatt'añän kullaka Juana, kunas yatisiski, kamsasipkisa uma tuqit uñjt'irinakaxa. Ukhamaw kullaka Mari, ukampi sarant'añäni. Jichhaxa, ya está. Ante falta de lluvia en La Paz, EPSA garantiza el consuministro de agua hasta 2023. Sasinwa qillqant'awix utjaraki munata markachirinaka. En las últimas semanas se ha especulado si hay suficiente agua, pero para el consumo en La Paz, intervenidores de la empresa pública social de agua saneamiento EPSAS, Vladimir, asegura que esta es garantizada hasta próximo año 2023. Khititixa akaxa EPSA uksa tuqin irnaqt'karaki jilata Vladimir, jupax qhanañcht'arakiwa, jallunakasa ni kakurunsinti jallux purt'xiti, ukat umaxa, ya está, utjaskiwa akaxa 43%, ukhakixa aka reservas, represas uksa tuqinakana, ukampixa 2023 kama jikht'asksnax sasinakwa qhanañcht'araki. Ukatxa yasta ukhakama awsir purxatt'anixa, juk'ampi jilxatt'askaspaw sasinwa qhanañcht'araki. Ukhamasti sarakiwa, aka urunakanxa, yasta ukaxa kawkhi chiqanakantix represa utji uksa tuqinakanxa umax phuqhart'ataski, pero juk'akirakiw sasinwa qhanañcht'araki, kawksankisa uka represas ukanakaxa Incachaca, ukatxa aka planta de Pampahasi, uksa tuqina, ukatxa Jamp'aturi, uksa tuqinakanwa yasta represas ukanakamp sarant'asipki, ukatxa sarakiwa. Jichhasti yasta allirt'ataskarakiwa kimsa chiqanakana, siw, tres pozos en la semana entrante, siw. Yasta jutir semanakanxa kimsa chiqaruw allirt'ataskarakini, akaxa Quintavi, localidad Quintavi, uksa tuqinwa kimsa chiqar allirt'ataskarakini. Umanakax unthaptañapataki sasinakwa qhanañcht'araki munata markachirinaka, EPSAS uksankirinakaxa. Ukatxa sarakisa, EPSAS también realizó un convenio con la comunidad Palcoma, donde realiza una abducción de 150 litros por segundo directamente hacia la represa. Ukhamatwa khaysama convenio lurt'apxarakitayna comunidad Palcoma uksankirinakampi, yasta uksa tuqinxa, yasta umanaka katuqt'atäni siwa 150 litros por segundo, siw, ukhamaw yasta uksanakan represa, uksa represa Jamp'aturi uksa tuqinakan phuqhant'ayatani sasinakwa qhanañcht'apxaraki. Ukatxa siwa aka 2023 kamakiw uma utjani, yasta ukat jall purxatt'anix utjaskaspay, ukat jani janirak sasinakwa yaticht'araki, qhanañcht'araki. Ukhamawa, kullakanaka jilanaka, ukhamaxa ist'awayxaptawa, niyawaxa, hasta umax utjaskaniwa, niwaniti, pero yaqt'asikipuniñäni, umanakax janirak ina ch'usarus um suwarapxamti, jan ukax jiwasa tukt'asiñän sasin. Pero janjamakiwa jinchunïktanti yaqhip kullak jilanakax, janjamarakiwa p'arxtktans, kunati nayaxa uñjaskaktu, ¿no? Uka manguerata, hasta q'uma umampi, k'ila umampi, hasta jupanakaxa, hasta chhisuyasipki autonaksa ukhamaw ukat. Janjamakiw p'arxtanti ukat, jumas wallk sataxa, caballero, no haga eso, o sea, ¿qué te importa, pues, a vos? ¿Acaso vos pagás? Sasa tuqisxtam ukat. Kamsañjamaxas kullaka Juana. Inachay p'arxtapxaspa uka kullak jilanakasaxa, taqini. Nayas jumas, taqin lurañäni, imasiñän umxa, utjaskaniw, jilpachaskis aka, jutiri mars jikstawaskisna, ukhar purxat'arakin sañäni, yasta walikiskañäni, ukat jichhaxa, naya tupusiskä um, jumas tupusit, yaqhip kullak jilanakas tupusin, yaqhipanakax janin, ukax jani pachpankaskakiñäni, ukat p'arxt'añäni, chim llamkt'asiñäni, as jumanakas aka radio isch'ukisipkaraksta anchhit aka minibuses ukanakan aqayapxarakiriwa kullak jilanakasax, ukat jumanaka ist'asipst pasajerjam sarasina isch'ukiskirït Juanitar, ukhamakat ch'usasirïkt ukha, ukat jumanaka arsuniskirïta umax, ukat jall ukham suma ist'askstaxa, p'arxtañäni kullak jila, kuns wawanakasatak jaytt'awañän, uk lup'iñän, jiwasax niyas jakawaytanay wallksa, janiw waljamarakchis inas, pero jakawaytan, jichha wawanakasasti, kuns jaytawañän uka jisk'a millwaw, jisk'a panqaritanakar, jisk'a yayanakaru, jupanaka jiskitanakaski, ukat niya yaqhipanaka amuykis kullaka Juana. Entonces, janirak llakisiñänisa, jan ukasti lurawimpi sarantañän. Pachakixatanawa, niyapuniwa ukhamaxa, llätunka pachat 56 k'atanakampi. Nos vamos con una pausa publicitaria. En unos minutos estamos de retorno. Vamos a seguir un poquito conociendo sobre las noticias. Posteriormente vamos a conversar con la representante de Senamhi para ver si es que va a llover en el sector altiplánico. Anchhitaw kutt'aniñäni. 1 de diciembre, recibe 12.000 megas, 2.200 megas al activar tu línea y 9.800 megas con vigencia de 7 días, más un paquete de internet móvil ilimitado por 24 horas con tu primera recarga de 10 o más bolivianos en tu línea prepago. Y si habilitas la sede central Warisata, donde funciona el primer año. También tenemos en allá áreas de investigación académicos y productivos. Esto es la segunda, ¿no? La unidad académica Cuyawani, donde se encuentra el segundo y tercer año desarrollando sus actividades académicas y productivas. Y posteriormente tenemos en el norte de La Paz, en la provincia Caranavi, en la población de Taypiplaya, que se encuentran también estudiantes de primer año, segundo y cuarto año, haciendo sus actividades en un diferente piso ecológico, ¿no? Desde el altiplano hasta lo que es del norte de La Paz, en climas tropicales. Así también, como carrera, por ejemplo, tenemos 14 áreas de investigación productivas relacionados, por ejemplo, la parte académica, ¿no? La parte académica de módulos académicos lo mencionamos, donde los estudiantes realizan prácticas de investigación. Ahí podemos ver, por ejemplo, elaboración de abonos orgánicos, el tema del control de plagas, enfermedades en nuestras áreas de investigación, el tema de elaboración de bioinsumos para el control de plagas, enfermedades. Así también hacemos la producción de diferentes especies de hortalizas. Esto con la finalidad de que el estudiante pueda conocer el ciclo de desarrollo, ¿no?, de cada especie de diferente, tanto del sector del altiplano y lo propio en sector de lo que es el norte de La Paz en climas tropicales. Así también mencionar, ¿no?, la carrera cumple lo que menciona el nuestro decreto de creación 29664, el 40% del desarrollo académico y 60% de desarrollo en el área práctica, ¿no? Voy a ir mencionando, por ejemplo, en el tema de Warisata, tenemos alrededor de 53 estudiantes, donde los estudiantes en Warisata se dedican en la parte agrícola a la producción de plantines del sector del altiplano, en todo caso también especies ornamentales, ¿no? Pinos, álamos, olmos, flores del altiplano, kiswaras, queñuas, hacen su propagación desde el primer año. ¿Qué es lo que primer año conlleva? Conlleva la pequeña producción, ¿no?, a gran escala, ¿no? Y también a la parte pecuaria hacen el control sanitario y alimentación en tema de cuyes, ¿no? Y hacen también ellos colaboración en comunidades aledañas a la universidad, van compartiendo y van de cualquier forma apoyando el tema de la producción también con el apoyo de nuestros estudiantes en Warisata. Ahora, lo que es en tema de Cuyawani, tenemos con potencialidad la parte de producción de plantines ornamentales, forestales y de especies nativas. Entre ellos, por ejemplo, el tema de ornamentales, nomás tenemos alrededor de 20.000 plantines. Cada estudiante, por ejemplo, en este sector del segundo año realiza una producción mínima de 300 plantines por estudiante. Él realiza su compost, él realiza su preparación de sustrato, hace su control de germinación, hace su selección de semilla, hace el seguimiento constante hasta que la planta esté en un estado de desarrollo óptimo para su comercialización, ¿no? Y también tenemos con el tercer año acá en Cuyawani la producción extensiva de hortalizas, ¿no? Entonces, de la misma forma, los estudiantes hacen la selección de semilla, hacen la preparación del suelo, el control de plagas, enfermedades, el sistema de riego, hasta lo que es la comercialización, donde el estudiante hace el costo de producción, ¿no? ¿Cuánto nos cuesta producir una lechuga y cuánto es el ingreso neto que tenemos nosotros como carrera? Es decir, Sí, igual espera, sí. Después se ha vuelto así. Ya está. Entonces, estos 2 meses más ya va a estar apto para... 5 meses tiene que ser. Sí. Especies de queñuas, especies de altiplano, queñuas. Kiswaras. Kiswaras. Sí. Llevamos aquí a los municipios. 20.000 plantines a un monto de 4 bolivianos, se hace 80.000 bolivianos, ¿no? Sí. Esto, por ejemplo, vendemos a un precio mínimo de 3 bolivianos, retamas japonesas. Esto, por ejemplo, tiene alrededor de 15.000 plantines. ¿Este qué plantita es? Es retama japonesa. Y esta especie se va a vender, ya está vendido esto a 30.000 bolivianos. Ajá. Esto, por ejemplo, donde la dirección de carrera tenemos igual esta especie y también desarrolla en climas controlados, ¿no? En este clima, por ejemplo. Y eso es el abono que utilizamos para la producción de plantines, ¿no? Es turba. Sí, turba que se utiliza para la elaboración de macetas de sustrato y propagación de diferentes especies de la planta. Ukhamata radiona yatiyäwinakapampi phuqt'asiraktana, 10 de la mañana con 1 minuto, ukhamaraki munata markachirinaka, jichhasti ch'amañcht'asirinaka utjaraki, Banco Sol uksankirinaka jayt'asipxaraki, Banco Sol uksankirinaka, Jutiri maranakatakixa llaqhamtawinakampiw sarant'ataski, sumamtawinakampi. Yasta ukat khitinakasa qullqisita imt'asiñ munapta, jumanakax purt'asinipkakim sasina jayt'asipxaraki Banco Sur uksankirinakax, munata markachirinaka. Jichhasti Toyosa uksankirinakasti, kullaka Mari, kamsasipkarakisa? Ukhamawa, Toyosa uksankirinakax jawilla jawilla sarakiwa, Blackware ukampiw sarant'asipta Toyosa uksankirinakax, awtunak laqapuniwa luqt'apxam, alt'asipxitay machaqitanaka 0 kilómetros sapxaraktam, ukhamax kullakanaka jilanaka, ukhamax Toyosa ukar sarawayapxäta. Utjapxitu Hilux saraki, Fortuner, minibús, ukhamaraki camioncito Lite Hiace, Land Cruiser Serie 70, utjapxitu Corolla Cross, jall ukhamata jutawayapxam sapxaraktam, iraqt'achanirki alxart'apxam sarakiwa, ukampis descuentos, repuestos, wali ajllt'atanakaw repuestos, wali iraqt'achanirki alxt'apxarakima. Jalanwayapxam aka Chukiyawu markar oficina central, Plaza Venezuela, Jakuypasti 1413, El Prado tuqir purt'anipxäta. El Alto markansti, Avenida 6 de Marzo, kawkitixa aka aduanakis kuñkatankapxtwa sarakiwa. Jan ukasti aknir akhuwinakar jawsant'apxätan, payllt'asaki 817 5200, 817 5200, Toyota uksankirinakawa, walipuni jawillt'anipxaraktam. Jichhakuchaxa aruskipt'añäniwa kullaka Simona Quispe, jupaxa senadora nacional, ukhamaw kullakita Simona Quispe jupampi aruskipt'añäni, teléfono tuqinkiw juparus jallallt'añäni. Kullaka Simona, niyaw jichhaxa aka ley del censo, Senado Nacional tuqin uñakipt'awayapta, kamisaki, arunt'asiñäni markampi, jallalla. Jallallakipan kullaka Mari, taqpacha markachirinakar ukhamaraki jallallt'ataraki jilanaka kullakanaka, especialmente aka departamento de La Paz, sanuqa masirinaka, jichhürunakan chiqachasa walirakiwa, wañjtawayki, janiw awasirus purxatañ munxarakit, ukawarakiw wali llakisiñarak kullaka. Ukhamaw llakikipï kullakita Simona, ukhampacha sarantakiñäni aka Senado tuqin niyati ley del censo uñakipt'awayxapta, qhanst'ayawañäni aka aymar arusat kullakita. Walikiw kullaka, taqpach markachirinakar wakisiwa yatiyaña. Anchhit urasanxa sesión plenaria jay tuqinwa jikxatasita, kunjamatixa aka ley de censo jay ukham. Janiw kunapachasa, históricamente sañän, janiw kunapachasa aka censoxa, Asamblea Legislativa ley tuqixa, kunapachasa utt'ayawaykänti. Janiw kunapachasa uksa tuqitxa aprobasiwaykänti. Jan ukasti, Constitución Política del Estado, artículo 298, ukanxa, numeral 6, ukan qhanaw sixa, competencia privativa del nivel central sas. Entonces, ejecutivo ukaxa ña apsuwayxaraki mä decreto, kamachi taypi, jay ukawa nayraru sarantxañapana, pero mä capricho utji aka Comité Cívico de Santa Cruz, ukhamaraki gobernador Luis Fernando Camacho, señor rector Cuéllar, jupanakaxa wali capricht'asawayapxi, janiw nanakaxa censo 2023 puniw munawayapxta, janipuniw unxtapkisa akatxa, janiw iyawsatäkaspati censo 2024 sasaw sapxän. Wali concentración, paro, jay ukanakawa utt'ayapxi. 36 marana, urunaka sañaspa, jay ukhawa, aka departamento de Santa Cruzanaxa utji discriminación, sañäni, 36 días de agresión, 36 días de capricho, 36 días de abuso, 36 días de violencia, 36 días de masacre, 36 días de odio y racismo, 36 días de gran mentira. Jay ukhampachana wali jach'a arup aruntxapxi aka Comité Cívico uksankirinaka. Censo 2003 munapxi. Pero jichhürunxa jilanaka kullakanaka yatiñanakanaka aka ley tuqixa presentawayapxiwa, jupanakaxa, nanakaxa, jay ukhamaraki. Pero ukhama diputadon aprobapxi, nanakaxa janiw munapxpan, jay ukhamachixa nayra sarañapxi, ña ukhama decreto utjawaychix sasa. Pero aprobapxiw Cámara de Diputados, jichhaxa nanakamurakiwa wakt'apxitu, kunjamas procedimiento legislativo. Jichhüruxa, aka leyxa pasayxañänwa a la Comisión Constitución, jay ukar. Pero mayipxiwa aka plenario taypinxa, jani comisionan trataskpanti siwa, jan ukasti directo jichhüru tratxañän, ukat apruebxañän, mäki pacificxañäni, aka Santa Cruz sasaw sapa. Pero nanakatakix janiti walïkitix ukax, ¿no? Ukat nayaxa janiwa aprobawaykti sañän. Procedimiento legislativoxa, kamsisa, Constitución Política del Estado taypinsa, reglamento taypinsa, somos la Cámara alta la Cámara Revisora. Entonces, jay ukatwa mä informe mistuniñapaxa comisión taypit, pero uka janiw lurasiwaykiti, jay ukaw nayatakixa jan waliki. Janirix aka plenonxa suma uñakipawayapkaxa, erroraniwa, janiw walit pantjasiwinaks utjaspawa, jay ukhama aprobataxa, qhipürunxa mä procesos utjarakispawa. Además, markachirixa nanakaruxa taripiyapxarakitaspawa. Nayaxa kullaka yatiptawa taqinisa a nivel departamento de La Paz, 20 provincia naya representxa. Jay ukhamakipanxa utjipi aka mä informe del, kamsañänisan, informe preliminar sañäni aka cabildeo jay tuqit. Jupanakawa apsuwayapxi mä informe monitoreo sañän jay uka. Siwa, 2024nxa a nivel departamento de La Pazanxa, parlañan solamente departamento de La Paz. Walja municipionakaw afectatan, 85 municipios jay ukhamanïpxi aka departamento de La Paz. Phisqa municipiokiwa presupuestopaxa julaxatan. Ukata 82 municipionxa presupuestoxa khuchukxaniwa, jay ukhamaw si, ¿no? Nayaxa, jay ukhamäkipanxa, janiwa munawaykti, janiwa nayax aprobkät aka ley. Janiw aprobkäti porque utjañapawa mä acuerdo, jan ukax qunthapiwi, municipionakampi y ejecutivompi, jilata presidente Luis Arce Catacora jay ukampi. Kamachanisa 2024txa, sitix municipionakaruxa afectan ukapachax. Kunjamas una salida alternativa sañäni, ¿no? Jay ukax utt'ayasispa. Jay ukaw naya munawaypir jichhakama janiw utjkiti mä respuesta. Nayatix aka leyx aprobaxa, ukat narux sapxitaniwa juma uksan aprobatata, jay ukatawa jichhaxa municipionakaxa jan qullqinixapxit, qullqixa q'alax khuchuqtatax sasin. Janiw jay uk munkti, ukataw nayaxa prensa conferencianakas qawqha kutiw mistsuwayta, notasa apayatarakiw ukhasa aka Indepaz taypiru, jupanakax alcaldejan pronunciasipan, sasina, porque 2024 qhañanixa jay ukakiwa markachirinakaxa unxtasipxan chiqpachas. Walikiw kullakita. Socializañataki kuti, ¿no? Kullaka, entonces, ukhamäkipana, a ver, kunjamay aprobasiniwa aka leyxa, pacificación sasa sapxixa, ukata, uka pacificacionatakixa aprobataniw, pero janiw nayaxa personalmente aprobatäkanit, sino que ukaxa mä cumplimiento churuksnasa aka comité cívico jay ukanakaru, y mä pacto lurapxaraki, mä resentir nanakan utjaraki, senadores taypitxa, jupanakampi pacto lurir, aka derechan pacto luririnaka, jay ukanak jichhür aprobapxani, uka leyxa aprobataniw, ¿no? Pero akat uksarus jani quedañapäkiti impune sañäni, uka kunatix jan walt'äwinakasa departamento de Santa Cruz lurawayapkixa, jay ukanakaxa pagapxañanakapaw con justicia. Ukat Ministerio de Justiciarus sataraki jupanakaxa mano duro a los operadores de la justicia, mano duro con las investigaciones, pero investigaciones inmediata, agilizado, acelerado, sasa, jay uka mayitarak kullaka. Llakiw kullaka Simona, mä saskayät ukhamaxa, inas khuchuqtäwinak utjawayxchispan municipios aka provincianakana. Jichhax kamachapxañapaspas municipionkirinak anchhit ist'appachatam walja autoridades originarias sindicales, jupanakas jarit'apxañapaspay kullakita Simona. Jay ukhamawa, anchhitatawa mä trabajo fuerte utjañapa aka jiwasan, departamento de La Paz, ñan, jiwasan, ¿no? Autoridades originarios, organizaciones sociales, taqpacha municipionakanxa, alcaldenakampixa mä jiw aruskipat utjañapa. Walja jilanak kullakanakaxaya jiwasanakanxa khasa Santa Cruz markarus sarapchix, ¿no ve? Uksanakarus sarxapxi, irnaqir uksanakarus sarxapxi jakasiri. Ukatxa jupa kullakanakas jilanakasa jutjañanakapay sinsayasirix municipionakan. Janitixa alerta uchaskañäni. Aka niya uka jubileo uka japsuwaykixa jay ukhamarutix phuqañänixa, chiqpachasan departamento de La Pazanxa walik llakisiñaruw puriñäni. Municipionakanxa waljawa t'aqaxtäwi qullqix utjawayani, uka coparticipación jay uksa tuqit. Ukat ukawa mäki unxtasiñasa, walja socialización jay ukanakaw luraña, estrategias tomañanakapawa alcaldes y Agandepaz, taqpacha Agandepaz, kawknirinakatixa 85 municipios, 87 municipios pachatixa kawknirinakatixa mä asociacionipxi, jupanaka qunthapiñanakapawa jilata presidente Luis Arce Catacora. Kunapachatix qullqix khuchuqasinix mä municipioru jani cumpliwaykanix uka requisitonakampixa, entonces kunjamanisa, uka kunjamanis, jilata presidente ukarux mä estrategia usañaparakiw, kunjamsa recompensañäni uka qullqix sas. Jay uka acuerdonakaw utjañapa munata markachir jilanak kullakanak. Taqinisa alertapxañasaw, ukata nayax jichhürusa sesión tuqin arsuwayt nayaxa, janiwa aprobkati, porque con decreto o sin decreto, igualakiwa akaxa afectasiwayan. Pero janiw tiempo utjapkituti nanakan socializañatak nanakar wali presionado utji ratuki aprobapxam sas, ¿no? Entonces, jay ukhamatjamawa jilat kullakanak, jupanakaru mä amta churataxa, mawki unxtasipxañäni, jani ukhamak quedapxañänit jilanak kullaka, porque ratukiw aka maraxa purinini censo 2024 puriñataki. Wali lup'iñaw kullakita Simón, inachay yaqharunakan radio tuqis purt'anit, ukat qhanañcht'añaspa uka ley uñakipt'atax kunanakampis utjaski marka yaqhipax janipi yatktantix, ukat ukanaka uñakipt'añ. Kullaka Simona, tukxat'añatak kunampicha kullakita. Walikiw kullaka, chiqpachasa jay ukaw nayax más que todo alert'añ muntxa, unxtasipxañäni, alcaldianakarusa saraqt'asaxa sapxañän kunjamasa, alcalde mä pit organizt'asiñäni, mä planificación lurt'asiñän sas. Kawknirinakatixa municipionakas problemanip ukanakasa mäki agilizapan planimetría tuqis, uka pachparak lurt'añ, ¿no? Ukatxa, bueno, ukhamachixa kamacharakiñänaka futurox sapa jani kamachañs nayax pudkarakti, sapakirakiwa aka departamento de La Pazan anchitaxa Senado taypinxa, nayaxa, kamsañaspasa naya sapakiwa oponisiskta, provincianakaxa iyaw sataña, provincianaka iq'ataña saw sasin, pero janiwa utjawaykiti departamento de La Paz sañan jay uksa tuqiru khiti arxat'irisa. Pusinitpi senadoranakax, pero niyakiwa aka, kamsañänis aka propuesta de comité cívico, jay uksanakarukiw iyaw, ukarukiw sapxarak, pero departamento de La Pazatxa janirakiw jachatäkiti. Jay ukhamaw kullaka, kamacharakiñän, mayjacht'asiñän, jilanak kullakanak jak'achat amuykipt'apxañäni, jay ukatxa nayraru sarantasakiñän. Janitix jiwasax mayjacht'askañänixa, jan walt'äwinakarus purikirakispa, municipionakasax jutir maranakan ñäkixay, proyectonakatakix munaschix qullqix, ukat janis utjakirakispa kullakanak, ¿no? Jay ukakist'awayrista, akürunakax chiqpachas llakisiñ ururaki, janiraki awasirus purxatañ munxiti, alaxpachankir awkisa, ukhamay walispaya awasirusa apayanirakistaspa, taqpachanisa, jay ukhama sapxarakiñän, porque janitix awasirus purxatkanixa, janiwa kuna achuwinakasa utjkarakispat, ukasa wali llakisiñarakiw munat kullaka. Walikiw kullakita Simona, nanakamp aruskipt'kirispa, ch'apst'ankiris, jallallt'atätaw, qhirunakansa aruskipt'askañäniwa, jikisiñkamaya. Ukhamapan qhipurkama kullakamari, qhipurkamapan taqpach markachir jilanak kullakanaka. Qhipurkamaya kullakita Simona sañäni, Simona Quispe jupaxa, ukhamaxa senadora nacional arxayt'awayist anchhita jupanakaxa aka Asamblea Legislativa tuqin Senado Nacional, ukan walipun uñakipt'asipki aka Ley del Censo, ukat jupanakaxa jank'achañasaw sapxitu sixaya, ukat janikiw aka comisión tuqirus mantxañapata, ukhama laqapuniwa sas, ukat kullakita siwa anchhitaxa, mawk'it llakiw utjix siwa La Paz departamento ukataki provincianakana, municipionaka inas kuna qullqi tuqit inas jakhuqt'atächispan sipi ukat. Ukanaka wali lup'iñjamaraki kullaka Juana. Ukapi kullakamari, janiw yatkäntanti jiwasax, ¿no? Ukhamat anchhita senadora jupaw sumpacha qhanstayanstu, aka kamachti jaysapxäxa, ukhaxa yasta provinciankirinakaw alcaldes, jupanakaw jan walt'äwinak jatasini, qullqinakaw iraqtani sasin. Jichhürkamasa qullqinakatsa iraqtatakiski provincia tuqinakana, yasta ukhamat jichhaxa uka leyimpi piwray aynacht'apxaspaxa, ukapi jan walïkitixa, alcaldes jumanaka jank'ak tantacht'asipxam, amuyt'apxam, ukhamata siw jupaxa, yasta senador taypitxa, nasapakista aka departamento de La Paz ukatxa, yasta janiw ukax jaysatäkaspatsa, si nasapakiw uksanxa, yasta arusiskti, ukat jichha. Saparux taqinisa atipxakiraksi kullakamari, ukham atipxatasikirakispau. Khitinakatixa chhijllt'atäkän aka departamento de La Paz ukatxa jupanaka llaqsarukiw jamakiw makhatxaraki, sasinaw qhanañcht'araki, ukanakjamakiw yasta utjaraki munata markachirinaki, ukhamasti. Jani kunjamaricha purt'apchini, uñakipt'asipkiwa, yasta aka Asamblea Legislativa uksa tuqin uñakipt'asipki, ukanxa yasta kuna amtäwinakaruy purint'apchini, yasta jichhaqarax 8:30 ukhataw qallant'apxarakiti antichasiwinakampi jichhakama, ukanwa yasta uñakipt'apxani, ukatxa yasta aka paro Santa Cruz ukax utjchinax, yasta censo apaspan sasini, ukat jichha jupanakax jank'akiw wayt'anxaraki yasta, Jank'akiw jaysatäxañapax kamachinakax sasin, ukat ukaparu ukampi sarantapxäna 33 días, ukax janikirakiw walt'aykänti yaqhipa jilat kullakanakaruxa, arst'asiw jupanakax yasta qullqitsa aynacht'ät ukhamapxiya, yasta ukanxa jisk'achatas jikxatasipxarak ukhamakina, ukat jichhax qhurumpikiraki jaysayañch munxapxi, ukanakatsa yasta jumanakaru unixapxarakt munata markachirinaka. Jall ukhamaw kullakanaka jilanaka, niyaw ist'awayapta ukhamax markachirinaka, kullaka Simona juparusa, pero qharunakan jawillt'añäni jupanakaru, diputados jupanakarus jichhaxa mak'ita, jupanakax jan pachanikiptwa sarakiw ukan uñakipt'asipkanchitax kullaka Simona, askha Chukiyawu markana Asamblea Legislativa tuqin uñakipt'asip tantachasisip ukatay jupax mist'anisina, akham teléfono tuqikisay arst'awayañän sasin saraktanampi. Jall ukhamakiw munat markachirinaka, aka ley del censo ukata, hasta ukham uka yaqharakichixay, hasta ley uka kamachipuni utjañapa sasay, hasta Santa Cruz markanxa tata Calvo, tata Camacho jupanakax arsuwayapxay, hasta jichhax ukax iyawsatay chay laqapunipan utt'ayatapan sasa ukham, hasta utjarak kullaka Juana. Ukhamaki, kamachkarakiñän ukhamapachay sasinampi. Jall ukhamaw aksa tuqita chikañt'asiskaraktan, uksa tuqinakatsa uñakipt'asina kullaka Juana. Jichhasti Senami uksankanakampi aruskipt'añ wakt'ayasktana, kullaka Marisol, jupampi aruskipt'añäni aka Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, Senami uksankirinakampampi. Ukapi kullaka Mari, yaqhipa jilatanaka wal sikt'asipxaraki provincia tuqinakana. Jallux kunapachapunis purxatxani sasin, ¿no? Kunapachas purxatxani jallux ukham munasi, uk yatiñ munaptxa sasina, yasta uywanakatakis janiw utjiti, pastunakas q'ala wañarxi, sasin arst'apxaraki, ukat jichha Senami uksankirimp aruskipt'añäni, jupanakaw sumpacha yatiyistani. Jalluxa, yasta aka phaxsi qalltat purxat'ani, kunjamakinisa, kullaka Mari. Ukhamawa, estamos ya en contacto telefónico con la licenciada Marisol Portugal, quien es parte del Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, SENAMHI. Licenciada, muy buen día para Radio San Gabriel, amplitud modulada 620. Mucha gente quiere saber qué ocurrirá estos últimos días, si lloverá, aún existe esta esperanza que en el sector altiplánico pueda llover. Hoy en día en La Paz, acá en Yungas, estamos también con tristezas, ya que existen incendios. Licenciada, muy buen día. Bueno, muy buenos días, un gusto informar cómo se va a comportar el estado del tiempo. Indicarles que sí, efectivamente, en la ciudad de La Paz y gran parte del territorio nacional hemos amanecido con humo, porque se ha dado, o sea, hemos tenido focos de incendios en gran parte del territorio nacional. En la actualidad, los focos monitoreados a nivel nacional se tiene de 4008 focos de calor. El sector que se tiene con mayor incidencia es en el departamento de Santa Cruz, con 2359 focos de calor. Posteriormente le sigue Beni con 93. Posteriormente el norte de La Paz con 510 focos de calor. Posteriormente Chuquisaca con 200 calor y el departamento de Tarija con 208 y Cochabamba, por último, con 107 de focos de calor. Como ustedes han podido oír, en gran parte del territorio nacional estamos con los incendios o con los focos de calor, lo que está ocasionando que tengamos humo en todo el país. Bueno, es preocupante. Por otro lado, la lluvia, tal vez ya lloverá este mes de diciembre. ¿Qué se espera en el sector altiplánico, licenciada? Bueno, sí, ya en realidad ya se ha tenido lluvias dispersas en parte del altiplano y la cordillera. Para los siguientes, bueno, del día de hoy hasta fin de semana, vamos a continuar con lluvias acompañados de tormentas eléctricas. Ya estamos entrando al mes de diciembre, donde ya en realidad ya estamos empezando con las lluvias. Acá en el sector altiplánico, en las provincias de La Paz, estaría lloviendo entonces, licenciada. Así es, vamos a tener lluvias. Bueno, el día de hoy sí se prevé lluvias, dispersas acompañadas de tormentas eléctricas. Bueno, las tormentas eléctricas van acompañadas por el calentamiento diurno que se da en el transcurso de la mañana, ¿no? Entonces, eso ayuda a que tengamos esas lluvias dispersas y las tormentas eléctricas. Ya los siguientes días, bueno, para los siguientes días vamos a continuar a partir del día jueves, viernes, ya con más presencia de nubosidad y lluvias en la ciudad de La Paz, en el sector del altiplano y la cordillera oriental. Licenciada, por otro lado, también se ha denotado en el sector altiplánico y acá en La Paz y El Alto, lo que es las heladas, ¿aún persistirá ello? Bueno, y ya van a ir cambiando la situación, tomando en cuenta que ya vamos a tener más presencia de nubosidad. O sea, la nubosidad ayuda a que no salga toda la energía que se ha dado, ¿no? Entonces se va a ir manteniendo y van a cambiar. Ya no van a estar registrándose temperaturas bajo cero. En realidad ya ha cambiado esa situación, las temperaturas ya están entre 1 hasta 3 grados centígrados en todo el sector del altiplano. Qué buena noticia, licenciada. Yo sé que en la provincia mucha gente está contento con lo que usted decía, de que sí va a llover, es lo que se esperaba. Finalmente, tal vez alguna recomendación a la población, licenciada, desde SENAMHI. Bueno, sin tomar siempre las previsiones, ¿no? Ya que estamos entrando a la época de lluvias, hacer Otra oportunidad, licenciada. Bueno, agradecerles a ustedes por la cobertura y estamos para servirles. Que tengan un buen día. Igualmente, gracias. Kullaka Juana, ist'awayxtanwa, ukhamaw kullaka aka SENAMHI, Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, uksankirixa. Yatiwayistu ukhama k'uchisiñaw nan chuymaxa, k'uchikiw chhaxa, llakt'atapuniya, niya jachañampiki purinxayatxa. Chhaxa llux puriqt'aspaw siway, khaysa suni uraqinakan, ukhama kullak jilanak wakt'ayapxañäni, inas katuqt'añarakispay, inas kuna kasañäni, phuch'unaks allirayapxiw yaqhipanakax, ukat ukanakarus mantpan umax sasin kullaka Juana. Ukhama kullaka Mari, munata markachirinaka, yasta ña ist'atasinam uksankirinakaxa. Aka fin de semana ukha urpunt'atakïn, ukhamaniw sasina walaskispaya, yasta jilpachxa yungas junt'uraqirus purxat'aspa jalluxa, uka wali munataraki. Uksan walipuni nina axtawinakamp sarant'asipki, yasta jallu purxat'aspa jiwarayaspay, ukatxa ukham helicóptero ukanat sarasipki, ukax yasta mä ujay jiwarayaskarakinax wal jach'axchixa, ukatxa nikis jiwarañ munxakirakispa munata markachirinaka, ukhamakiw. Ukhamaxa yasta k'uchisiñan jan sinti llakisiñan, sinti llakisitax usuntaraksnaxay, sasin sasapxaraksmax, kullaka Mari. Jall ukhamaw, chasti pachakirakikiwa, nos vamos a ir a un corte publicitario, ya estaremos de retorno, ukhamax chillpanakamp sarant'arakiñäni, anchhitaw kutt'aniskañäni. Presente del Gobierno Autónomo Municipal de Tiahuanaco, el hermano honorable Armando Quispe Coronel, el hermano Arsenio Juan Quispe Alejo, la hermana Berta Huanca Quispe y la hermana concejala Elvira Chura Cruz. También nos honran con su presencia en esta actividad de mucha importancia para el cordón lechero de Tiahuanaco. Otros departamentos. En La Paz no quedaba nada. ¿Por qué? Porque solamente era para transformar la leche en polvo en leche fluida. El año 75, 74, fue justamente don Alberto Catacora quien inició el programa de fomento lechero en La Paz, y queda una palabra que él dijo, él también ya falleció, ¿no? Dijo: "El primer día de recolección de leche gastamos 70 litros de gasolina para recoger 50 litros de leche". Así comenzó nuestra historia de la lechería en el altiplano. Estaban las familias productoras. Ahora, ¿quiénes son los que ponen el hombro? Algunos dirán las instituciones, el gobierno, la cooperación internacional, los técnicos. Señoras, señores, yo quiero decirles, ¿quién pone el hombro a todo esto? Son las familias productoras de leche. ¿Quién pone el riesgo de comprar una vaca, de construir un establo, de sembrar cebada, avena o alfalfa? Es y ha sido siempre las familias productoras de leche. Yo quisiera darles un voto de aplauso, por favor, para todas esas familias productoras que le han puesto el hombro a nuestro altiplano y al país. Efectivamente, han sido apoyados por la cooperación internacional, como el Programa Mundial de Alimentos, la cooperación danesa a través de DanChurchAid, que significa cooperación técnica de la Iglesia danesa, y también a través de Danida, la cooperación suiza, ha estado Swisscontact también, las ONGs, varias de ellas, entre ellas, por ejemplo, el CIPCA ha estado trabajando muchos años, y definitivamente los gobiernos centrales a través del ministerio y los gobiernos locales, municipales que han ido trabajando en esto. Insisto, todas estas diapositivas y desde acá ha sido elaborada por el doctor Armando Cardoso. Este es un hato lechero en Orenco, que es una granja lechera. Ahí tenemos algunos pioneros de la lechería en La Paz, ¿no? Los señores Notter, Kegel, Julio Patiño y Kegel. La siguiente, don Lucio Arce, y ahí los presento a don Armando Cardoso, que es este señor de la derecha, a quien le debo yo personalmente y particularmente mucho, porque él me dio una beca tesis a través de una institución. Yo no tengo parientes en La Paz, y él fue el único pariente que me ayudó y me guió muchísimo, y por eso es mi reconocimiento a él. Ahí tenemos la distribución de las granjas en el departamento de La Paz, El Molino, Calacoto, Carreras, La Joya, todos los que están pintaditos, ahí ya había lechería, estamos hablando de antes de la década del 1950. En Oruro tenemos la hacienda Huancaroma, Condoriri, Caracollo, Caihuasi, Orenco, etcétera. También todas las que están pintadas son granjas lecheras que han comenzado hace más de 50 años. Y viendo un poquito el pasado también, hace 20 años atrás, o de repente un poco más, la tenencia de tierras para cada uno de los agricultores, vamos a pensar que era mayor a 10 hectáreas. ¿Qué ha sucedido hoy? ¿Alguien está estudiando? ¿Cuál es la tenencia de tierra hoy? Y si ese tamaño de unidad productiva justificará realmente nuestra estadía en la unidad productiva, los costos-beneficios están a favor del productor. Y con lo que sucede hoy día, no tenemos precipitaciones y nos hemos retrasado en demasía la parte de las siembras de forraje. Otra de las dificultades que el productor está caminando cada vez más difícil. Entonces, esta situación habría que tomar en serio. Nosotros hemos hecho varios análisis en esta situación en cuanto a productividad. Realmente es muy discutible el tamaño de la unidad productiva que justifique la estadía y la sostenibilidad de la familia. No sé si tiene alguna información por ahí también, pero sí evidente que la producción de ganado lechero parece que ha quedado por ahí nomás, no ha superado 20, en los años 50, 40, 50 teníamos 20 litros o 15 litros por vaca. Hoy día estamos manteniendo ese nivel, cuando en las comunidades ya vemos más ingenieros. Los técnicos están copando cada vez más que cada espacio que existe. Eso está permitiendo mejorar el costo-beneficio, simplemente eso. Muchas gracias. Nos ha esquematizado qué deberíamos proyectar a la larga. Por ejemplo, un elemento clave dijo él, agua. Agua. Ingeniero Walter también decía, mirá, esas protestas, esos pequeños, ¿qué hacemos? Entonces, si seguimos nosotros, estimados hermanos, produciendo forraje con lluvias, o sea, temporal, solo vamos a producir una campaña, nada más. Pero si utilizamos sistemas de riego, y pienso que ahí tenemos que apuntar nosotros a generar proyectos, represas, reservorios de agua, utilizar sistemas de riego, no sé, goteo, aspersión, dar a la planta lo que realmente necesita esto, y también pensar en plantación de arbolitos para generar una ecología que obviamente nos va a ayudar a lo largo, ¿no? Ese es el suma qamaña de vivir bien. La exhibición, una vuelta y después abandonan la pista. Por favor, mientras resaltamos los datos. ¿Quién en esta categoría produjo más leche en kilogramos? Fue Florencio Cruz Bautista con su vaca en este caso, ¿no? De la raza Brown Swiss, 12.8, llegó en la mañana. Segundo está Froilán Tazola con 8.5 y Iván Alanoca con 3.1. Hay que resaltar el número de partos, evidentemente de Florencio Rojas, ocho partos, la vaca y Froilán Tazola de seis, y Iván Alanoca de dos partos. Walikiwa, ¿no? Wali aski sumawa akham parlt'asiwaytan anchita. Akham mä proyección, data show, ukhampis uñt'awayta, ¿no? Pero kunaratukixa uraqiru purktanxa, mä ch'amarakipï, ¿no? Ukanakat parlt'añax wali ch'amaw, qhanpach arunxa. Estar en el terreno también es muy diferente, ¿no? Bueno, parlasipkänwa anchita, kunjams leche jilpach achuwisna. Chiqansa mä 10 mar, 15 mar pasawayxpacha, ¿no? Entonces, wali sumarakimpi leche achuyäwi, ¿no? La producción estaba un poco más elevada, pero en este tiempo hemos bajado, hermanos. No sé, universidad wal jach'añchayan expoferias, ferias ganaderas, wali sartayan nayraqatar, pero mä uk jan utjawayxatixa, bajawayxtan, ¿no? Armasiwayxtan, ¿no? Janiw khitis mä competencia, a ver, uñjt'ani, khitin wakapas wali sumapachas, uka amtäwix utjki, ¿no? Entonces, ukaw wali natakixa sañaspa, utjañapäpi, maras mä pay kimsa kuti utjaña, wali askispa, hermano. De inseminación artificial, acá, durante los 24 años en nuestro municipio, pues hemos llegado, había un impacto, ¿no?, en la mejora genética, donde se incrementó la producción. Hemos superado, como decía el doctor Adel, estamos por encima de 8 litros al día de la producción. Estamos hablando de las vacas con inseminación, ¿no? Porque no todas las familias manejan. Eso incluso se podía mostrar, ¿no? Las familias, por cuestión de tiempo, no hemos podido sistematizar. Hay mucho dato que tenemos, pero hay que sistematizar. Entonces, ¿para qué? Con todo eso, con mejoramiento genético, obtienen mayor producción de leche. ¿Eso qué implica? Hay mayor ingreso, ¿no? Entonces, por lo tanto, las condiciones de vida también mejoran, ¿no? Es lo que todos queremos, todos queremos vivir. Logramos. Wakichäwisamp sarant'akipuniñäni, kullakanaka, jilanaka, kunapachaxisa, 10 de la mañana con 35 minutos, 10 qhantat pachat 35 k'atanakaw maykipuwayxaraki. Jichhaxa niyarakiwa ukhamaxa Cascada Orgullosamente Boliviana yanapt'asiniraki, jupanakaruw ch'amancht'arakiñäni, jupanakax kamsapxaraktamsa, Agua Sport, uka alt'asipxam jichhax kun machaqat samincht'ata, ukhamax machaqat k'achancht'ata uñstaniraki Agua Sport sarakiwa, janiw ukax azúcar ukanïkisa, jan ukaxa sabor limonada, wali sumitu kun chhujt'asiñataki. Sarawayapxam kawkir tienda ukanakansa, aljañäkis uka ukanakan, Agua Sport utjapxarakitu, alt'asipxamay, sasin jupanakax walipuni, Cascada Orgullosamente Boliviana amt'anipxaraktam, kullakanaka, jilanaka. Jichha, jall ukhamaksa tuqitsa, ch'amancht'irinakampis kullaka Juana phuqt'araktanxa. Ukhamawa jichhasti, yasta pachaxankakiw walaraki 10 alwapachatxa ñawa 36 k'athanakampixi, Banco Sol uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Banco Sol uksankirinakax siwa jutiri maranakatakixa, yasta llaqha amtäwinakampi sarantasipta, juk'ampi amtäwinakampiw ch'amancht'ataskani Banco Sol uksa taypina, sasinwa qhanañcht'araki, ukatxa yasta jutirinakanwa yasta qullqi imt'asimanapxät jayt'asipkakim, sasinwa jayt'asipxaraki. Ukhama sawst'awi utji katuqt'añäni. Aski alwakipan jilata, jumankiwa. Arst'aniskakim jilata. Kullaka Mari, kamisaki, na akaynachat jawst'anisma, kullaka, ist'apint programa sapa alwat, uma programa, arst'apini arknaqsmax, jilat Isaacru ukhamaraki, qawqha sumay, waliki kusisiti jikxat'aswa, Pero ninkharawa jist'a mä Simona Quispe senador uka parlantaskän, ukar mä jist'añ munayät, janipini mantayxtay, ukhamaraki. Anchichaxa wali llakisitaw jikxatasta nayra khurimaratpachaw nax censot parltxa radionakanxa, aka jilat Isakurus parltxa, jumanus parltxa, parlxañäni censot, censot. Janipini, chakis unqtasitax, ukat jupanakay nax Simonar usista, aka 2019 jupax candidatochinx, ukat kusipi adelante purintix, C19 ukan chhijllañapxät, ukat ukanpi purixix, ukanpi Simonarax. ¿Tú qué debes ser? Sé que va a ser elegida, sista jupax. Sé que va a ser elegida como senador. ¿Qué debes hacer? ¿Qué función tienes? ¿Qué competencias tuyas? Nax sum parlawit. Ya, si estoy. Jupaxa, senador mantasinxa, tantachañpänir q'al irthapiñpänaxa, esto, diputadonakamp, senadoramp paceñonakax, brigada paceño. Ukamp tantachasinxa, opositorampachay mayast'asiñpänxa, presupuesto para el departamento de La Paz, cosa que con ese presupuesto podía buscar fuentes de trabajo en el departamento de La Paz para que no migre nadie a ningún lado. Ukhamañpänay, ukat jan irnaqañ utjataxaxix, Santa Cruz sarantawixix, ukan qamasxix, ukat cruceñonakax si, tenemos harta gente, necesitamos más escaño, más presupuesto. Tienen razón, jupax razonanipxi, janaki parlañax, razonanipxi, pero jiwasay, jiwasaxay jan sum sartasitix, anchhit jilat iwax mantkixa, ukapachatpachay paceñonakax sartasiñpänxa, nayrax kunamansa, primer departamento, primero en ciudad, lleno de fábrica, ukhamañchinxay, ukhamay q'al aynacht'awixtanxa, ukat jiwas representante faltix, uka diputado, senador, jani kamskitix, kunuki, ukat ampa luqtapxarak, ukaki, ikipxarak, ukaki, ukat, ukatay wal kuliras phiñasitsa, ukat llakisitix qhatasirak, ukat, ukham sirisma, jichha kunurus, ukat Simonampi mä debate lurasma walispay, juma jawsapxasma radiona, ukat na sarantarakis, ukat un debate, ¿qué debe ser, qué función tiene los estos? Jichhax lup'iñaw jiwasax kunamat kutt'aniñäni jiwasax aksarux. Jan jichhaxa, estuta, aka, waljapacha nayrax ukhamakan, ukhampacha sartañax, porque anchichaxa entendiñax siwa, por lo menos un 30% de los alcaldes del departamento de los pequeños alcaldes con menos de 10.000 habitantes van a ser cerrados, siwa. 10.000 arriba tienes que tener, si no, eres cerrado la alcaldía. Ukat q'alapini ukax aynacht'añänix. Ukataki wal llakisitax kullaka, ukham parlt'irista khitinakamp, uka diputadonakamp sasma, na ukankirist ukat, ukampi parlantapxitxa, kun lurañänis, ak lurañänis, jupanakax jani amuyanakipxta, anchichax no aprobar, no aprobar ukaki, pero no dice qué vamos a hacer, jani kun lurañäni uk sisitax, sino, no voy a aprobar saki, pero kusinakax razonanipxi, kamacharakiñän, ukakiw na phañasitata, ukat llakisitarakitata, kullaka Mari, kullaka Juana. Ukhamakiwa qhipürkamay jawst'anirakima mä uspagakapini. Walikiwa jilata Benjamín Brañez, jupaw ukhamata jawsant'aniraki, jupaw ukhamata yasta qhanañcht'aniraki, a ver, jawillt'añäni kullakarux, ukat purt'anini ukhamax, ukat yasta. Jalanwayatama ist'asin ukhamacha, janiraki yaqhipacha pachanipkarakit jupanakaw ukhamay. A ver, aruskipt'askañäniw. Pachamt'anipxam 10 de la mañana con 40 minutos, niyapuniw 10 pachat 40 k'atanakampiraki, aka Facebook tuqi qillqt'anipxaraki, ukanaksa ullart'araksnasti. Segundino Chino jilatax sarakiwa, buenos días, hermanas de Radio San Gabriel, saludos. El tema que están tocando, siwa, sobre sequía, si analizamos los datos de Senami de anteriores años, hay mucha variación, sipi ukhamaxa este tiempo, asimismo, el sol, siwa, calentaba en años anteriores y hoy en día quema, hoy en día se chaquea demasiado áreas forestales naturales y también generamos muchos desechos, sarakiwa, inorgánicos, tóxicos, las plantas forestales y otras plantas de diferentes especies, sipi ukhamaxa, nos aportan oxígeno, vapor de agua, materia orgánica, entre otros beneficios. Solución: reforestar, reducir el consumismo de comidas chatarras que vienen con envolturas, si ukhamaxa, plásticos tóxicos. Jall ukhamaw jilatax uksa tuqin qillqt'aniraki, chiqas ukanaksa amuyt'arakiñänampi. Urusxa yasta lup'ikipt'añäni. Matías Marcial Maldonado sarakiwa, hola, buenos días, Radio San Gabriel. Lucio Quispe jupax uñt'aniskaraki. Pedro Ramos, saludos, Radio San Gabriel, sasina. Esther Poma, hola, buen día, Radio San Gabriel, un saludo desde Brasil. Jallallakipan kullakita. Arunt'atata Susi Leandra Paza López, hola, siwa. Khaysa Brasil markatarakipachampi. Ukhamaxa, Fabiola, saludos a tu linda programa, siwa, muchas gracias, hermana. Rufino Condori, jupas ukhamaraki walikiw sarakiwa, Máximo Choquehuanca, jupas ukhamaraki, ukatxa Susi Leandra Paza, jupasa, hola, buenos días, saludos desde Brasil, saludos a provincia Omasuyos, Ancoraimes, comunidad Ispaya Grande, a mi querido papá Basilio Paza Valencia, a mi mamá Lucía López desde Brasil. Kullakitas arunt'atäta Johnny Yujra Vargas, jupas ukhamarakiwa ch'amañcht'aniraki ukhamax dositos, ukhamax kunjamas uka kullaka Juan. No, no dositos, señor. Cuatro, dices. Cuatro. Pero no, pues, no está bien beber, ¿no? Ni machaña walikiti. Jisk'a neuronanak jiwarayastan ukat hasta jani amuyxañäni. Refresco saskisha. Ah, muxsa umitanaka walikis, dos platitos, saqtita o p'isqi, p'isqi, ¿no? P'isqi, chayritos, esa. Ah, como manq'ant'asna ukhamaxa. Jall ukhamaw kullakanaka jilanaka, jichhasti, a ver, Gabriel Bonifaz, yatichirimpi aruskipt'añäni, jupax México markaru sarawayäni, hasta con mexicanos, hasta kullakanakamp jilanakamp jikthaptanwatan, jach'a ch'utuqs niyapun apasiniwarakpacha ukhamaw, jupa ukat akxarunakan purt'aninaka radiokamas, pero jichhaxa aka teléfono tuqiw aruskipt'añäni, a ver, ¿cuáles han sido las experiencias en México? Jupampi aruskipt'añäni. Jilata Gabriel, kamisaki, aski urukipanaya, Radio San Gabriel tuqi, niyat Bolivia markanxa, Méxicot kawkharuch sarawayaxarakta, kamisaki, jach'a ch'utuq q'ipinwaytati, jallalla, jilata Gabriel. Walik, waliki, kullaka Mari, chiqasa ukhamawa, khayta tuqir saratana, tantachasiñataki, aka mundo tuqichana khitinakasa yatichaw yatiqäwimpi sarantapxki jupanakampi, uñakipañatakampi, ukatxa, anchitkamaxa yatisirakiwa, kunjamasa yatichaw yatiqäwixa aka mundo tuqichanxa uñjasiski, ukatxa, uka markachirinakampixa, uka yatxatatanakampixa, puriwayapxtwa mä amtaru. Markasanxa utjañapawa emprendimientos, utjañapawa propósitos, sistan ukaxa, jiwasataki ampi, ukhamaxa, kamsays muntan ukampixa. Jiwasatixa, ukhamakiskañäni, jan profesional ukhamakäñäni, jan procesos de emprendimiento ukax utjkani ukaxa, janiw markjamax nayraqatar mistkañäniti. Utjañapawa procesos de emprendimiento. Emprendimiento sañ muntanwa, akat qhipanxa, no sé, fábrica de ladrillería, fábrica de textilería, implementar fábricas de recursos naturales que tenemos en nuestro contexto. Kasta yungasax mayjachi, vallex mayjachi, altiplano ukax mayjachi. Entonces, pero wawanakasatixa, uka proceso de emprendimiento ukamp sartapxaspaxa, akat qhipanxa, jupanakaxa empresarios ukhamäpxarakispaya. Ukatxa, ukhamatay niyas marka ch'aruxa sartayaraksnax. Jan ukhamäkañänixa, ukhamakiskañäni, ¿no ve? Aljasiskañäni qhatunakan, yaqha empresan yänakap aljaskañäni, ukhamakiskañäni. Vamos a seguir siendo escaleras económicos de las empresas transnacionales. No vamos a tener empresarios en Bolivia, ¿no? Entonces, janit jistat jiwaspachpa, aymar markasanakat utjañapaw empresarionakaxa. Entonces, uka amtaruwa purita qhip qhipanaka sapxtwa khaysa tuqinxa, satawa, mundo pachana, khitinakas ukham pisin jakasiriptanxa, ukhamax sartañäni emprendimientos ukanakampi, pero sin esperar del Estado, porque Estado suyaskañänixa, capaz jan kunsi qhatkañänit, porque anchitkamaxa, jiwasaxa, kamsaraksna, paternalista ukhamatan. Papito Estado, ukak suyasktanxa, ¿no? Estado obras, municipio obras, todo esperamos del Estado, entonces, incluso bonos del Estado. Ukhamanaka utji, ukataw nanaka sapxi jichhaxa, uka proceso de emprendimiento ukhamaxa sarantañäni, ukatakix utjaniwa mä conversatorio nacional, aka Bolivia markpachana, satawa ukaxa, tutorías satawa, para reflexionar sobre potencialidades productivas y vocaciones profesionales. Ukarjam sarantañataki, waynanakamp, tawaqunakam aruskipaña, kuns munapxani. Wawanakasax anchitkama janiw kuns yatipxiti, ukham kunapachatix bachiller mistrux ukakiwa, ya kunsakis yatiqasti, ya mira, a la policía es más fácil, o al magisterio. De repente es el por qué, porque tiene un trabajo casi seguro, o enfermería, digamos, ¿no? Entonces, Pero no pensamos en transformar la economía del contexto basados en potencialidades productivas o vocaciones productivas. Entonces, ukanaka uñakipatan khaysa tuqina, ukhamaxa, akat qhipanwa utjani tantachäwinakaxa aka markpachan, aka jach'a markasana, nayas uksa tuqir purt'anirakiw San Gabriel tuqir, ukhamat qhanañchañataki aka kunjamatsa wawanakasampi aruskipt'asa, yatichaw yatiqaw tuqitpacha ch'amanchsna, ukhamat akan qhipana no solamente podemos tener bachilleres técnicos, sino bachilleres emprendedores, bachilleres con propósito. A ver, kunjamays muntan akat qhipan, kunjamaskis jakawisax, kunjamañapas jakawisax akat qhipan, uka kunjam jakaws muntan akat qhipana, ukhamarjam sarantañataki. En castellano diríamos, ¿qué tipo de país tenemos y qué tipo de país soñamos? ¿Qué tipo de economía tenemos y qué tipo de economía soñamos? El sueño, evidentemente, quién sabe, dirá, pues es gratis, pero soñar no está por demás. Así como alguien dice, las palabras son proféticas. Mä wawarutix sapür parlañäni, tienes que ser profesional, tienes que ser médico, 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 médico. Como médico pikintayañäni, médico sartayañäni, médico manq'antayañäni, médico, no, todos los días médico. Ese niño va a ser, pues, médico en el futuro. Pero si eso no hacemos nosotros, por lo tanto, bien, ¿cómo que es que, no ve? Entonces, ukatwa aka yatichaw yatiqawas aski, hubo un debate, una discusión de 4 a 5 días en los distintos estados en este país, Centroamérica o en Norteamérica le llamaríamos, uksa tuqin, ukhaman, kullaka Mari. Wali lup'iñaw ukax kullaka jilanakasa amuyt'apachanchita, chiqas ukhamapï wawanakasa akxarunakan wali yatxatatapxañapaw sasina. Askiw jilata Gabriel, a ver, akxarunakansa purt'anita, ukat aruskipt'añäni ukanakat sumañatampi. Ukatxa, jilata Gabriel, maysa tuqitchaxa, khaysa México markan umas saskayätaw, ukankayät jawst'anipxayasma, utjiw mä educación ambiental. A ver, kunjamakis Bolivia markamp kunjams mä kikipt'ayasman, ukax mä yatichaw yatiqäwin uñjatarakïpachay, wawanakarux jisk'atpach jupanaka yatichappachax. Chiqasa, ¿ist'asikistaxay kullaka Mari? Jisa, ist'asipksmaw. Chiqas ukhamawa, a ver, mä ukhampacha qhanañcht'añ munayät aka yatichaw yatiqaw tuqita, ¿no? Y kunjamasa aka propósitos, ukham ukaxa, amtanaka, ¿no? Uka proyectos de emprendimiento ukanakam sartaysna. Mä jilataw six, ¿no? A ver, empresarionakax, qullqinaqinakaxa, ¿habrán nacido con plata? Sasay ist'asipxi, ¿no ve? ¿Hemos nacido con plata los empresarios? Sasay ist'asipxixa. ¿Los emprendedores han nacido con plata? No han nacido con plata. Jaxix siwa, qullqix utjaskiwa, uka aksan, uksan, aksan sartaskiwa. Depende cómo lo trabajamos y depende qué es lo que vamos a potencializar desde la educación. Entonces, markasan janipi ukham jiwasaxa sartayxaraktantix ukatawa, yatichaw yatiqäwixa, jichhaxa uñanchayatäñapa, kunjamsa aka procesos de emprendimiento, ukatxa, wawanakasaruxa, uka mä amta, mä amta jupanakaru, kamsaraksnasti, mä wiñayataki, mä amta wawanakasaru suma yatintaysna, ¿no? Sañäni, los niños tienen que tener un pensamiento de que pueden caerse, pueden fracasar, pero de que van a salir adelante, van a salir adelante, ¿no? Asuka, entonces, jichhürunami ukham wawanakasa amuyxitixa, ¿no? Wawanakax mä kuna jan walt'äwirus puri. Y hasta q'alay, es como si le acabara el mundo. Incluso las personas mayores somos así, ¿no ve? Entonces ya encontramos un problema, al día siguiente nos queremos hacer de todo porque no tenemos objetivos claros de vida, de tiempo, ¿no? Y ¿quién no quiere estar en paz, por ejemplo? Calma, tranquilito, pero esos escenarios no van a haber, siempre van a haber problemas. Entonces tenemos que empezar a adorar un problema. El problema es parte de la vida. Entonces, si estas cosas le vamos a trabajar desde la educación, nuestros niños van a ser sujetos distintos en el futuro. Wawanakasaxa akat qhipanx mayjapxaniw, janiw llaythäxapxanitix sañäni, ¿no? Entonces, cuando hay un problema, por ejemplo, ¿qué pasa? En una familia, pareja, aparece un problema, listo, terminan separándose como si eso fuese solución. Entonces, o en El peor de los casos, hacen pagar al que no debe pagar, ¿no ve? Encuentran una serie de problemas. Entonces, ukhamarakaw utji, kullaka Mari. Entonces, ukataw yatichaw yatiqaw tuqitpacha ch'amt'aña wakisi. El proceso educativo está bien, desde el Estado está impulsando la educación productiva, cosas así, está interesante. Pero lo otro ya es complementario nuestro, de manera individual, de manera colectiva, de manera organizada, escuchándonos. A mí me llamó la atención Perú, por ejemplo, los chiquitos, todo el mundo pasan cursos de oratoria, todos se inscriben en institutos, cursos, convenio con los municipios, otros tienen, son privados, otros pagan, ¿no es cierto? Todo el mundo va a hacer cursos de oratoria. Ukat wawanak uñjañänix son, pues, oratoria es otra cosa, ¿no? Hablar en público, kunjams jupanak arst'asipxa, alay, ch'amanchapxi, asaki arst'asipxi kawkaspa. Jiwas markasan jani amuyapxañäncha, arsuñataki jaxsarayasipxi, ¿no? Imantasxapx ukham, jan uka khathatxapx, junt'u sump'itatxapx, ukhamanaka utji. Entonces, no hemos trabajado en la parte de la convivencia, del ámbito. Qawqhas educación técnica, tecnológica, productiva, saskpas, intercultural, antiimperialismo, saskpasaya. Pero el sujeto no es antiimperialista. ¿Cómo lo conseguimos? Tenemos que involucrarnos nomás del pueblo, ¿no? Y cuando digo pueblo, somos nosotros, awki tayka, jiliri, no sé, pues, taqin jiwasatanay, ¿no? A ver, entonces, ukanakaw uñakipañ wakisi. Yo creo que es más una decisión individual que de Estado. Entonces, ukanakarjam saran ch'amacht'añäni, a ver, inachakar qhipanakana, markanakar purt'sna, ukham arxayt'iri, q'anancht'iri, ch'amanchiri, ukat, janiw wawanakax jan yatipkit, yatisipkiwa, es cuestión de fuerza interna, es cuestión de hablar, jupanakar arxayt'añäni, uksat aksat ch'amanchañäni, akat qhipar wawanakasax capazaw, empresarionakäpxaspa, científicos, ukhamanakäpxaspa. Pero, claro, estamos diciendo de manera genérica, pero en los hechos concretos no hacemos ese trabajo, ¿no? Jani utjitix pachpa yatichaw yatiqäwinakansa. Entonces, ukhamakiw, kullaka Mari, ukanakawa wali aruskipatäna khaysa México markana, satawa kaxa Monterrey, mayaxa Norteamérica, Houston, ukham sasaw sapxi, ukanxa inglés aru wal arsupxi, incluso naya aymaratwa, castellano aru sasutkarak, pero inglés ha sido una variante complicada, ¿no? O sea, jani yaqhip arunaka yatitax, mä qawqha aru yatiskaraktana, pero jani walja aru yatitaxantix, entonces, ukhamanakas utji, ukatxa, uksatan, akat qhipanich maranxa, utjaniw mä jach'a yaqha jach'a tantachäwi, Latinoamérica uksana, ukhamaraki Europa uksa tuqin, ukhamat jaqtapiñataki aka pä amtanaka. Ukhamaskiwa uka tantachäwita, kullaka Mari, jichhax wawanakax suyt'äwinkapxiw sañäni vacaciones. Vacaciones no es para dormir, pues, hasta las 10 de la mañana, 9 de la mañana. En el campo, normalmente, los chiquitos se despiertan con ganado. Está bien, pero ahora en los espacios concentrados, yo creo que nomás hay que inscribirles un curso de ajedrez, en un curso de repente de gimnasio, hay que ser deportista. El deporte siempre va a ser mejor. Entonces, wawanakar uksa sarantsna, si no, oratoria, hay que hacer un reforzamiento sobre, no sé, sobre etiquetaje, ¿no ve? Sobre identidad, charlas sobre historia, charlas sobre potencialidades productivas en Bolivia, cosas así habría que ir haciendo, y ojalá nuestros hermanos maestros y maestras o otros profesionales también pueden sumarse a ese proyecto que sería un proyecto de vida, un proyecto de nosotros, porque exigirle al Estado es esperar no sé hasta cuándo. Además tenemos malos gobernantes, sabemos que tenemos malos gobernantes, sabiendo eso, querer esperar de ellos, nosotros seríamos los malos por no entender esa situación. Por lo tanto, deben haber profesionales en nuestras comunidades. Hay ingenieros, pues, hay de todo tipo de profesionales. Hay que agruparlos a ellos y hay que preguntarles cómo han logrado ser ingeniero, cómo han logrado ser sacerdote. Yo tengo un primo que es sacerdote, ¿no? Habría que invitarle, deben haber comunicadores, deben haber ahí abogados, no sé, jueces de un pueblo. Hay que decirle cómo han logrado ser jueces ellos, nos van a contar. Esa es historia de vida y ejemplo de vida para nuestros niños. Y nuestros niños no van a ser solamente abogados, ellos van a ser fiscales, ellos van a ser mucho más cosas. Habría que invitarle a un mecánico. Nunca le importamos nosotros, nunca hemos tomado en cuenta a los mecánicos. Un mecánico hay que traerle, ¿no? Hay que decirle, a ver, ¿cómo es que ha logrado ser mecánico? Entonces, estas cosas nos van a permitir a soñar cosas grandes en el futuro en el ámbito de educación. Jilanaka, kullakanaka, ch'amamp sarantaskakiñäni, uksat aksat ch'amanchasisa, wawanakas layku, pero janiw ukhamaxsnati. Mira, somos 500 años, hemos dicho, pero 500 años en la pobreza, ya no, pues, saldremos. Es posible salir de la pobreza, es posible. Trabajando, emprendiendo y con propósitos claros por el mundo que queremos y por el mundo que soñamos. Jallalla, kullaka María. Jallalla, jilata Gabriel, jikisiñkama sawayañäni, jilata, jallallakipanaya. Jupampi ukhamat aruskipt'awaytan pachaw taqat'arakistu, ukhamaxa chillpanakampiw sarant'añäni. Vamos a agradecer el contacto con el hermano Gabriel Bonifaz. Vamos a ya retornar, vámonos a una pausa publicitaria. Ukhamax chillpanakampi anchhitaw kutt'aniskañäni. En este desafío comprendimos que no podemos garantizar los derechos de las mujeres si es que no las apoyamos en todos los roles que ellas asumen, y sobre todo desde las oportunidades que no tienen o tuvieron. Así asumimos la transformación digital desde una perspectiva de género, y el proyecto Todas Digitales es el resultado de ese camino recorrido. Hoy, 6.811 mujeres tendrán la oportunidad de desarrollar capacidades que les permitan mejorar sus condiciones de vida y reducir la brecha digital en nuestro país. Nos encontramos con Guillermo Sempertegui, director de la Oficina Regional Boliviana, quien nos estará comentando sobre este emprendimiento digital femenino. Hola, Abigail, ¿cómo estás? Pues hemos sido partícipes, testigos, pero además activos en no solo este evento, sino en la originación de un proyecto tan interesante y tan bonito, de nombre Todas Digitales, que responden a la iniciativa, a la preocupación por cerrar las brechas digitales entre hombres y mujeres, y mujeres rurales y hombres. Este programa consiste en, por supuesto, en proporcionar herramientas digitales y financieras a aproximadamente 12.000 mujeres que deben inscribirse y que estarían interactuando en una plataforma exclusiva de formación de estas microempresarias y emprendedoras. El proyecto ha sido concebido por ProMujer, la Sparkassenstiftung, en honor a sus alianzas estratégicas, viene acompañando y apoyando en la originación y en la gestión de este proyecto. En principio, este es un programa dirigido a las mujeres clientes de ProMujer, y que por tanto está concebido inicialmente en un solo idioma, pero vamos a ver qué tipo de respuesta hay, de reacción y de necesidades que se puedan plantear, de donde pueden surgir otro tipo de iniciativas. Paralelamente, la Sparkassenstiftung tiene otros programas, otro tipo de apoyos a otras entidades que se trabajan en el sector rural y que por tanto ha diseñado materiales en los tres idiomas nativos, ¿no? Guaraní, aymara y quechua. Así que todo este tipo de herramientas, recursos digitales están a disposición de la sociedad, de las entidades, justamente para poder capacitar, formar, empoderar a las mujeres, y no solo a las mujeres, sino, bueno, a toda la población en su conjunto, sobre todo aquellas que no tienen las oportunidades, ¿verdad? Porque creo que trabajamos por esa gente. Todas Digitales es un programa de alfabetización digital para las mujeres, para que transiten de lo analógico a lo digital de manera acompañada. Este programa está dirigido a mujeres de todo el país y también de toda Latinoamérica. Hemos lanzado la primera cohorte y tenemos actualmente 6.811 inscritas. La segunda cohorte la vamos a lanzar en febrero y les invitamos a todas las mujeres a que puedan unirse a este trabajo que estamos haciendo en beneficio de las emprendedoras de nuestro país. Este emprendimiento es un apoyo hacia las mujeres, pero también quisiéramos saber si va a existir un tema, si se les va a enseñar a estas mujeres con un idioma nativo, el aymara, el quechua o el guaraní. ¿Va a haber ese tipo de enseñanza? Así es, nosotros estamos contemplando la diversidad cultural de nuestro país, por supuesto. Desde Pro Mujer tenemos emprendedoras que hablan guaraní, que hablan quechua, que hablan aymara. Entonces, nuestra organización es inclusiva, por tanto, hemos pensado en ellas y hacemos cápsulas de capacitación que les mandamos por WhatsApp para que ellas también autoaprendan en su propio idioma. Entonces, no se preocupen, señoras, todas las mujeres, que estamos pensando siempre en ustedes y en cómo pueden aprender de la mejor manera. Todo tipo de emprendedoras, hablamos de las señoras que están en los mercados, nuestras emprendedoras que están ahí, nuestras emprendedoras que están en la calle vendiendo sus productos, también aquellas microempresarias que ya tienen una empresa pequeñita. Entonces, estamos hablando de todo el universo de las mujeres sin límite de edad, ¿no? Entonces, cualquier mujer, solo por su condición de mujer, puede estar en nuestro programa de capacitación. Esto solamente va para el género femenino. Mira, hemos tenido 2% de varones, entonces bienvenidos también los varones, pero quisiéramos darles un mensaje a los varones, que precisamente aquellos que apoyan el ejercicio de los derechos de las mujeres son los que nos interesan, porque son ellos los que van a diseminar también ese rol importante que tiene la mujer en nuestro país. Nos encontramos también con una de las emprendedoras sobre el tema digital que nos ha ido hablando, pero ella se llama Mod. Vamos a darle la bienvenida y que nos hable un poco sobre los emprendimientos digitales. Sí, soy Modritz, coordinadora del área de empoderamiento económico en ONU Mujeres. Un gusto. En realidad, desde ONU Mujeres tratamos de fortalecer las capacidades de emprendedoras y empresarias del país, en particular, para facilitar su inclusión financiera y su acceso a los servicios financieros digitales. No, sí, en general tratamos realmente de asentarnos en sus necesidades, que van a ser diferentes, obviamente, según la edad de las mujeres, pero no hay un límite como tal. Algo que sabemos que les resta tiempo a las mujeres para que se puedan capacitar en estos temas es el tema de los cuidados. Y hasta que no se redistribuyan los cuidados equitativamente entre mujeres y hombres, no podremos actuar. Por eso es que hemos lanzado varias campañas en quechua, en aymara, para sensibilizar a toda la población y que se pueda redistribuir esta sobrecarga. Presente del Gobierno Autónomo Municipal de Tiahuanaco. Walikiwa, ¿no? Wali aski sumawa akham parlt'asiwaytan anchhita. Akham mä proyección, tata, ukampis uñt'awayta, ¿no? Pero kunaratukixa uraqiru purktanxa, mä ch'amarakipï, ¿no? Ukanakat parlt'añax wali ch'amaw, qhanpach arunxa. Estar en el terreno también es muy diferente, ¿no? Bueno, parlasipkänwa anchhita, kunjams leche jilpach achuwisna. Chiqansa mä 10 mar, 15 mar pasawayxpachäna, entonces wali sumarakimpi leche achuyäwi, ¿no? La producción estaba un poco más elevada, pero en este tiempo hemos bajado, hermanos. No sé, universidad wal jach'añchayan expoferias, ferias ganaderas, wali sartayan nayraqatar, pero mä uk jan utjawayxatixa, bajawayxtan, ¿no? Armasiwayxtan, ¿no? Janiw khitis mä competencia, a ver, uñjt'ani, khitin wakapas wali sumapachas, uka amtäwix utjki, ¿no? Entonces, ukaw wali natakixa sañaspa, utjañapatï, maras mä pay kimsa kuti utjaña, wali askispa, hermano. De inseminación artificial, acá, durante los 24 años en nuestro municipio, Pues hemos llegado, había un impacto, ¿no?, en la mejora genética, donde se incrementó la producción. Hemos superado, como decía el doctor Abel, estamos por encima de 8 litros al día de la producción. Estamos hablando de las vacas con inseminación, ¿no? Porque no todas las familias manejan. Eso incluso se podía mostrar, ¿no?, las familias. Por cuestión de tiempo no hemos podido sistematizar. Hay mucho dato que tenemos, pero hay que sistematizar. Entonces, ¿para qué? Con todo eso, con mejoramiento genético, obtienen mayor producción de leche. ¿Eso qué implica? Hay mayor ingreso, ¿no? Entonces, por lo tanto, las condiciones de vida también mejoran, ¿no? Es lo que todos queremos, todos queremos vivir. Kilogramos fue Florencio Cruz Bautista con su vaca en este caso, ¿no?, de la raza Brown Swiss, 12.8, llegó en la mañana. Segundo está Froilán Tazola con 8.5 y Iván Alanoca con 3.1. Hay que resaltar el número de partos, evidentemente de Florencio Rojas, ocho partos, la vaca, y Froilán Tazola de seis, y Iván Alanoca de dos partos. Bien, ahí tenemos animales, tres ejemplares, quienes fueron admitidas en la mañana y hacen el respectivo desfile. Lo decíamos, estos son potenciales en lo que son la producción de leche, ¿no? Están fabricados, son ahí en la pista los que pueden observar, son fábrica de leche. Una recomendación a nuestros manejadores, por favor, ¿sí? Estimados manejadores, un ojo debe estar vista a su ejemplar, de presentarlo de la mejor manera posible, hacer abrir las patas, que este animal se pare mucho mejor, que muestre su parada, ¿no? Porque los jueces van a observar la estructura anatómica que presentan estos animales. Hoy precisamente estamos aquí compartiendo con hermanos profesionales de las diferentes investigaciones y temas que ellos han ido generando, ¿no? Entonces, por ejemplo, vemos la parte de suelo, vemos la parte de alimentación animal, que es fundamental. Aparte de eso, también la parte de sanidad, mejoramiento genético de bovinos de carne y leche. ¿Por qué precisamente trabajamos nosotros con estos animales en Tiahuanaco, ¿no? A margen de que tengamos un yacimiento de este complejo de sitio turístico, arqueológico, nos dedicamos a producción agropecuaria. Por esa misma razón, hemos iniciado esto y un poco para analizar, y después de este análisis tomaremos lineamientos específicos para proyectar emprendimientos, apoyos, fortalecimientos y todo lo demás, ¿no? Entonces, este es el inicio. Entonces, a la larga, pues, en estos años de gestión que me quedan, pues, iremos viendo otros eventos similares a esto. El rendimiento, por ejemplo, a nivel nacional, con datos proyectados a partir del censo 2013, tenemos 7.8 litros por vaca y quisiéramos tener 15 litros por vaca. Entonces, todo el trabajo que hacemos deberíamos ver si podemos alcanzar a esos litros. Obviamente hay vacas que producen mucho más. En Tiwanaku, por ejemplo, debemos tener con 20, 25 litros. Sartañ munxa, kuna q'illisxichi sasa, kawkhat alxkatani sasa, akan qullqisa nis utjkitutixa sasa. Kawkharur alxani sasa, nis sartxitixa sasa, jupanakaw laqt'apxarakixampi. Alejandra, bienvenido, un saludo a la población. ¿Cómo está, hermana? Buen día, muy feliz de poderlas acompañar una vez más y como siempre, con buenas noticias para todas las personas que nos están viendo en este momento y que quieran vender su vehículo o su motocicleta también y aún no sepan dónde hacerlo. Mundo Autos Bolivia llegó justamente para facilitarte todo esto y comprarte tu movilidad al mejor precio y de manera inmediata, porque nosotros compramos vehículos y también motocicletas en cualquier estado, no importa si están volcados, siniestrados, chocados, tal vez o con alguna deuda en el banco. Nosotros te lo compramos de manera inmediata, en 10 minutitos nada más, usted ya tendría su dinero en manos. Los requisitos, cómo proceder, Alejandra. Claro que sí, bueno, a todas las personas que nos están viendo en este momento, los requisitos son muy, muy sencillos para vendernos su vehículo. Solo tiene que tener su RUAT, su póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito. Si usted tiene estos cuatro requisitos ya, que son los papeles legales de su vehículo, está listo para podernos vender su movilidad al mejor precio. Ya estamos llegando a las fiestas de fin de año y muchas personas necesitamos el dinero, la platita ya nomás. Y bueno, qué mejor opción que vender tu vehículo, o simplemente si quieres tal vez cambiar de vehículo, también lo puedes hacer con nosotros vendiéndonos justamente tu movilidad. Y como ya lo mencionaba, no importa la marca, el modelo o el año, desde los modelos más antiguos, que pueden ser los de colección, hasta vehículos o motocicletas de último modelo, nosotros te lo compramos. El proceso es muy sencillo para todas las personas, solo tienen que apersonarse hasta nuestras oficinas, tanto en la ciudad de El Alto como en la ciudad de La Paz, con su vehículo. Una vez que el vehículo esté listo o también puedan, no sé, tal vez no tengan el tiempo suficiente para ir hasta nuestras oficinas, nosotros podemos realizar lo que es la visita hasta su domicilio de manera gratuita. Esto no tiene ningún costo adicional, solo tienen que agendar una cita con nosotros y nosotros vamos hasta donde se encuentre su vehículo. Una vez que esté listo, bueno, el vehículo ahí, nuestros técnicos se encargan de realizar una evaluación, ¿no? Para ver en qué estado se encuentra su vehículo. Terminada la evaluación, nosotros realizamos lo que es la oferta, y si usted está de acuerdo con esta oferta, en 10 minutitos nada más ya tendría su dinero en manos, en efectivo si usted lo desea, o también pensando en su seguridad, porque sabemos que ya estas fechas es un poco peligroso, ¿no? Los ladrones ya salen, hay mucha delincuencia en la ciudad y es mejor cuidarse de eso. No hay problema, nosotros podemos realizar lo que es la transferencia bancaria o también el depósito bancario. También en ese lapso de 10 minutos usted ya tendría su dinero en su cuenta. Interesante, ukhamax kullakanaka, jilanaka, autonakax inasa ukhamakichi alxt'añ munapxta, nanakar jawillt'apxit saptam, alt'asiwayapxamaw sarakiwa. Alejandra, algunas movilidades están en provincias, ¿cómo lo hacemos? Claro, bueno, nosotros tenemos diferentes servicios gratuitos que justamente pensamos para que ustedes tengan diferentes facilidades al momento de vender su vehículo o motocicleta. Es por eso que les voy a mencionar justamente estos beneficios que Mundo Autos Bolivia tiene para usted. En primer lugar, como lo mencionaba la hermana, tenemos justamente este beneficio de la grúa gratuita. Es decir, si usted tiene su movilidad en provincia, se encuentra en algún taller lejano, no sabe cómo transportarlo porque está volcado tal vez o chocado, nosotros lo hacemos por usted sin ningún problema porque contamos con este servicio de la grúa. Esto no tiene ningún costo adicional, es un servicio gratuito que tenemos en caso de que usted no pueda transportar su vehículo. Además, contamos con el servicio gratuito del asesoramiento jurídico, es decir, si le falta algún documento, algún papel o algún requisito de su movilidad, no se preocupe más porque contamos con un equipo legal que le va a asesorar de manera gratuita para que usted pueda resolver todos estos problemas que pueda tener en este trayecto de vendernos su vehículo. Y también contamos con el servicio de poder visitarlo hasta su domicilio o hasta el lugar donde se encuentre su vehículo o motocicleta también de manera gratuita. Usted solo tiene que agendar una cita con nosotros para que nosotros podamos ir a visitarlo y vamos con todo nuestro equipo técnico. Si en ese momento usted tiene los requisitos listos, en ese momento también donde se encuentre su vehículo, nosotros se lo compramos. Es importante también mencionar para todas las personas que tal vez tengan la preocupación de una deuda en el banco, su vehículo o motocicleta se encuentra empeñado o hipotecado, no se preocupe más porque nosotros como empresa nos encargamos de pagar su deuda por usted para que de esta manera pueda recoger su vehículo y además le pagamos el saldo correspondiente a la compra del mismo. Es decir, Mundo Auto siempre pensando en facilitarles todo este proceso y también facilitarles la vida, dándoles diferentes beneficios y servicios también gratuitos para que usted pueda vendernos su vehículo de la manera más sencilla posible. Ukhamax sarawayapxataw jumanakaxa. Reiteremos, Alejandra, la dirección, el teléfono, dónde ubicarlos. Claro que sí, para todas las personas de la ciudad del Alto les hago la invitación para que puedan visitarnos en nuestra oficina central. Nos encontramos en la ciudad del Alto, en la avenida Antofagasta, esquina avenida Panorámica número 500, justamente frente al teleférico amarillo de Ciudad Satélite. Y si ustedes ustedes de la ciudad de La Paz, también los invito a que puedan visitarnos en nuestra oficina. Estamos ubicados en la zona de Miraflores, sobre la avenida Simón Bolívar, número 1949, a pocos pasitos nada más del estadio Hernando Siles. Usted va a poder encontrar lo que es la sucursal de Mundo Autos Bolivia. Y si usted no tiene tiempo en semana, tal vez para visitarnos, tiene que agendar una cita con nosotros, porque nosotros vamos a estar en el lugar donde usted nos indique. Solo tiene que escribirnos o llamarnos al 640 36005. Lo vuelvo a reiterar para todas las personas para que lo anoten bien, 640 36005. O también contactarnos mediante nuestra página de Facebook o TikTok. Estamos como Mundo Autos Bolivia. Nuestros horarios de atención, de lunes a viernes atendemos de 8:30 de la mañana a 6 de la tarde, los sábados y domingos también de 8:30 a 1 de la tarde, y nosotros siempre dispuestos a poder atenderlos con toda la amabilidad posible. Y bueno, muchísimas gracias, hermana Mari, hermana Juana, por el espacio y por el tiempo también. Ya vamos a estar en otra oportunidad con más novedades y también buenas noticias de parte de Mundo Autos Bolivia. Bien, gracias, Alejandra, por visitarnos siempre y por darnos esas noticias. Gracias. Hasta el siguiente martes, ¿no? Hasta el siguiente martes con más novedades. Muy bien. Gracias. Walik sañän kullaka Juana, ukhamatwa kullaka Alejandra Ceballos jupa purt'anwayi Mundo Autos tuqita, ukhamaw jumanaka kullakanak jilanak aljt'asiñ munapxta, ukat yaqha alasxiristi sas, machaqit 0 kilómetros, anchhit thantjamakixi sas, ukat alapxamaw si kullaka Juana uksa tuqita. Ukhama kullaka Mari, munata markachirinaka, ukhamaxa Mundo Auto uksar purt'apxam, yasta uksan kunayman autonaka alart'aski, kawknir markapans, kawknir modelopans, thanthapans, kuna khantatapans, igual kun alt'asipxta sasina qhanañcht'araki, munata markachirinaka, ukhamaxa llakipaxa yasta sapa maratjama autonaksa cambiapxaraki. Ña machaq marus purxañän, ukhama aka thanthawt aljawt llaqi alt'asxa sasin sapxaraksta. Ukhamaxa jank'ak purt'apxam Mundo Auto uksa tuqiru, jakhuwirut yasta WhatsApp taypit qillqant'anipxitat siwa. 640 36005, ukaru qillqant'anipxitat, yasta uka taypit fotonak sapanipxitat. Jayankaskams, provincia tuqinakankaskams, yungas junt'uraqinkaskamsa, igual purt'asinipkax sasina jupa kullakitasa jawillt'arakix kullaka Mari. Ukhamaw kullakanak jilanaka, aksa tuqina chikañt'aswaytan kullakitampis. Jichhasti niyakiw pachax laqapun sarawayxaraki, 11 de la mañana con 18 minutos ukhamaxiwa. Khitinakasa aka Facebook tuq uñt'anipxi jupanakar jallallt'awayañän, Johnny Yujra sarakiwa, hola, saludos desde Brasil. Jall ukhamat juparus jallallt'añäni, Daniela Aguirre, saludos, siwa Radio San Gabriel, buenos días, sasin buen día sarakiñäni. Ukatxa yaqhasti qillqt'anirakiw Eugenia Guarachi, jupas ch'amañcht'anistu, Santos Muñoz, Santos Muñoz jupax khaysa Brasil markataraki ukhamaxa, jupanakaru jallallt'arakiñäni, hasta jiwasamp chikañt'aswayapxi jichhürusa, sapürunakaw jupanakax chikañt'asipxi yaqha wakichäw taypis. Ukat qillqt'anirakitanaw mejoramiento y manejo de ganado, siwpas kun arunt'arakiw jilata Gabriel Inkarao, jupamp aruskipt'ayätan, como consultora ya estamos trabajando en emprendimiento a los que quieren ser emprendedores agropecuarios, sasin jupas qillqt'aniraki ukhamaxa. Jall ukham jupanakas sarant'apxaraki, walik sarakiñän kullaka Juana, pachas laqarakiw sarant'ichi. Inas mä reportaje ist'awaysnan kullaka Juana, uka urunakax kunaymaninakaw utjaskarak, ukat ukanakas walikisirakiw yäqt'añ inkharaw inseguridad ciudadana, ukanakats amuyt'asipkän kullaka jilanakas chhamantisa aka willjta wakichäwinxa, kullaka Juana, jilata Freddy, walirakiw uka tuqinakatsa ukhamax uñt'awayapxarakix kullaka jilanakas amuyt'anipxarakiya. Ukhamapï kullaka Mari, aka uruxa seguridad ciudadana, ukax janikiw utjkit Altupata markana, ukat ukarjamaw wakicht'aniraki kullakita Carla jupaxa, ñas jupan reportajepi ist'añäni, walaskipuniw. Ukhamaxa yasta aka urunakaxa jaya zona tuqinakan janikiw luminaria ukas utjiti, yas lunthatas susturi ukan jaljatxi, aywaspacha utar puriskasas lunthataji ukatayxi, ukhamanakaw utji munata markachirinaka. Uta ukataki kunas amtäwis utjaspa ukanakats kamsapachas markachirinakax, jichhakuch ist'añäni kullaka Carla jupar. Mara tukuyankasinxa autoridades policiales jupanakaxa markachirinakaruxa iwxt'awayapxarakiwa. Qhatu tuqinakarusa amuyumpiki sarañäni. Viajes uk lurañatakisa amigunakampi, familianakampiwa sarapxañanakasa. Kunapachatixa thuqhuwinakar sarapkañän ukkhaxa, janipini chika arumpaskama sarnaqañäniti. Ukhamata kuna jan walt'äwinakatsa jark'aqasiñäni, sasinwa akhamata sargento primero Gregorio Colque Mendoza jupaxa arsuwayaraki. Absolutamente nada, solamente que tengan cuidado y que salgan a trabajar hoy día, desde hoy día creo que ya comienza trancadera. Son mucho movilidad, ¿no? Todos están saliendo a trabajar por fin de año. Debían evitar no respetar las restricciones de Ciudad del Alto. ¿Cuáles son las restricciones, hermano? Los números que terminan en el, por ejemplo, el lunes y martes es el 1 y 2. Y sí, evidentemente, los conductores que no deben beber, no deben consumir bebidas alcohólicas para no tener accidentes, prevenir. Les recomiendo a que tengan cuidado. Hay personas delincuentes que se dedican a robar cuando están en el minibús, lo roban celulares, se descuidan. Eso todo recomendaría que tengan cuidado, nada más. La policía boliviana va a trabajar arduamente esos días también. Así, sí, vamos a trabajar nosotros como siempre, que estamos trabajando durante 24 horas. Ukhamakipanxa mayni kullakitampiw aruskipt'araktana. Kunaymani verduras ukanak waljt'asiraki, jupax qhanañcht'awayarakiwa, luntha taqinakaxa walt'atapiniwa Ceja El Alto markana, jiwaspach amuyasxañakiwa, yaqhip pachanakaxa janiw arxatasiñjamäkiti, policía boliviana uksankirinakaxa janikiw sumpacha irnaqapkiti, jupanakampixa lunthatanakampisa mayakipkaspasa ukhamaw amuyasiraki, sasinwa akhamat arsuwayaraki. Grave, grave está el ratero, sí. Taqi kunay aparapxix. Akan pastasas aptawayapi. Grave. Akan ukhamaskani, ya sabe, ya ese negocio, sí. Ah, negocio. Este negocio, sí. Ajá. Lunthata, ukhama. Policianaka jani, akan jutapxit. Policianaka avisaq utjit, avisas sarnaqap. Avisa, no hay nada, ni policía, ni policías kamachapit, ch'itkatasipki. Qullq apsusipki. Grave. Ukat jumanaka akan kunjamsa arxatsipta jumanakpura. Nanakax temprano y sarxatsi. Ayninaqasipki, mä payit, avisaniw uñjañäkit, avisa. Kunaka yatichat jamjamach, kunjamaxchan, policía utjkit. No hay justicia. No hay justicia. Nada. Jani jaqi kamsxitix asxarayasxapi. Kan jaychkataskan, jamaskan. Sikas. Mayni kullakampiw aruskipt'araktana, jupaxa qhanañchawarakiwa. Mara tukuyankasinxa luntha taqinakax waliwa uñstanipxarakini. Ukatakixa markachirinakakiwa amuyasxapxañanakasa, sasinwa akhamata arsuwayaraki. Bastante, bastante. Al menos en esta 6 de marzo hay bastante, pero los policías están en vano. En vano, para nada. Ajá. Aquí por lo menos los minibuses, los ladrones entran como si nada, pero para en vano tenemos policías. En vano nomás, no trabajan. En vano gritamos, decimos algo, están ahí. Parece que son cómplices. ¿Cuál sería la recomendación a las tiendas, tal vez a tus compañeros? No, pues, cuidarnos entre nosotros nada más. Eso es lo único, porque para en vano tenemos policías en esto. ¿Qué le dirías a nuestras autoridades policiales? Que haya más control, no creo. Si nos mandan más policías, son como que mandarnos más ladrones, porque son iguales. Kunapachatixa qhatu tuqinakaru sarkañäni, kunayanak alt'asirisa amuyumpipun sarapxañäni, yaqhip pachanakaxa luntha taqinakaxa kunayanaksa uñch'ukisipkakiwa. Uka jan walt'äwinakata yäqt'asipxapuniñäni. Ukxaruxa jumanakawa arunïxapxarakta. Aka wakichäwixa wakicht'atarakiwa kullaka Carla Urukulkiwanka, Radio San Gabriel tuqitaki. Ukhamat aksa tuqina aruskipt'asipkarakiyät interno ukhamax lunthatanakat ampi, kamisa ukham lunthatax apaqistan sasin, uka kullakanakasa, kullaka Carla jupampis aruskipt'arakïn ukhamay. Khitinakas khaysa Ceja tuqin alxt'asiwinakamp sarapki, jupanak yaqhipanaka uñt'xapxi, ukat awtapnaqirinakasa uñt'xapxaraki qhanañchpacha jupanakataki, ukat, señores pasajeros, señoras y señores, cuiden sus celulares, por favor, sasa ukham utji kullaka Juan. Ukhay jiwasax imantasisktan celularanakas, chax carteranak kun wayurxapxi, ukat. Chamanpi ukham mayni jilatax six, ukat ukxa janiw ist'kiti jach'atx, ukat. Inay uka arsuta placa ispill inasa ullarxarakchi kunachi, pero Cállate vos, sas p'unktas aka parabrisas niyapun t'unantanwayxaxa awtxa, kullaka Juan. Ay, no, lunthatanaki q'al jupaki dueñox chines callins kawkhansa, munata markachirinaka, walipunixa lunthataxa kurunakaxa, Ceja tuqin anchhit kamasiñaxa, lunthatanaka qhawqha celulares aparchi, jan ukachi sombreroch mantas lluch'sti, jan ukasti qullqinak aparchi, bancot mantaskirinakar, ukhamay ukat jani yatitäkitix munata markachirinaka, ukat sapxixa, kullakitanaka llaqipax, jani policía ukax uñjañäkiti, mä qhawqhanixi ukhan q'al sarnaqaskirjamarakiw, sasin sart'apxaraki munata markachirinaka, ukhamakiw yasta kurunakaxa. Inseguridad ciudadana ukax janjamakipan utjkiti aka Altupata markan, yasta uksa tuqit uñjankip'isnax wal askipunispa. Inas qhawqhas arusistan kullaka Mara, janjamakist uksutix lunthatanakax q'al ukampis ina peorjamaki lunthatasxisa. Ukhamjamakixipï kullakanaka jilanaka, kunakatsa amuyt'añäni, pachakixarakiwa, kullaka Carla Paz yuspagart'awarakiñän, Laureano Ventura jupas Brasil markat qillqt'anikipunistu, Marcelo Arias jupanakarus jallallt'awañäni, jumas kullaka jila nanakam chikañt'aswayta, hasta askina qhipart'añän sarakiñän, nipuniw radio tuqit jithiqtapxätat, pachakixiwa, kullaka Juanita, sarawxañän. Sarxañän kullaka Mari, qharüruwa kutt'asiñän juk'amp yatiwinakam, walik jikisinka. Ukhama jikisinkamay kullakanaka jilanaka, waliki.